Oke, teman-teman, mari kita saksikan dakwah Teungku Wahid yang terbaru. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, kita saksikan bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang tanpa geutanyoe sadari punca salah nyang geusampaikan lé Teungku Imum bunoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Uroe nyoe tapike tanyoe meuzina desya rayeuk, rupanya tinggai beuet pih desya rayeuk. Tapike tinggai seumayang desya rayeuk, tinggai beuet itu nyang punca daripada keusalahan. Pakon ureuëng meuzina hana ibeuet. Pakon ureuëng beuhôi tinggai seumayang hana ibeuet. Pakon ureuëng dilawan syariat Islam hana ituri Islam. Pakon hana ituri Islam hana ibeuet. Pakon ureuëng uroe nyoe beuhôi dilawan Allah hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah, tidak ada wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, artinya hana beuet. Maka punca nyang paleng rayeuk beuet. Maka hana peue tapeubangga teu aneuëk teu seumayang sabe-sabe, hana tinggai seumayang, tapi beuet tinggai. Hana peue tapeubangga peurumoh geutanyoe hana tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Hana peue neupeubangga lakoe neuh hana tinggai-tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Meunyoe tinggai beuet mandum meuramah, han jeuet pakék seumayang. Beuneupatéh, neueu lôn buktikan jeuet pakék seumayang nyang hana beuet. Sidroe ureuëng inong geukheun, "Teungku, nyan sinyak lôn, Teungku, 20 ka umu, Teungku, atawa 22, Teungku." Laén inong, "Nyan, Teungku, lôn peugah bak droeneuh, alhamdulillah, Teungku meutuwah. Jilbab, Teungku, iéh ipakék jilbab. Hana isuet jilbab, Teungku, cukôp payah isuet jilbab. Lôn peugah bak jih, i rumoh ka suet keudeh. Han, mak, bék teuhah aurat, ijak gob." Masya Allah. "Nyan, Teungku meutuwah, lôn peugah bak droeneuh, Teungku. I seumayang, Teungku, dumpeue seumayang, hana lôn dumpeue, dumpeue seumayang, Teungku. Teungoh malam ibeudôh seumayang tahajud, rab suboh seumayang sunat fajar, Teungku, le suboh jipreh siat, Teungku, ibaca, alèh nyan seumayang duha, Teungku meutuwah. Puasa hai, Teungku meutuwah, hantom tinggai. I gob laén Senin Hamèh puasa, jih Sabtu Minggu puasa. Hana tinggai-tinggai." Tatanyong teuk, "Pat jak beuet barokon?" "Hana ibeuet, Teungku. Ijak kuliah, Teungku, lheueh tamat SMP, lheueh ajok bak kak u Banda, ka keu kuliah, hana ibeuet." "Hana, Teungku." "Oh, neujak lét ma neujak." Watèe lôn kheun jak lét ma nyan kan gasa that bahasa, hana. Arti jak lét ma kan payah geuplueng ma ikeue, ilét lé jih likot. Saboh nyan bandua, saboh leumbôi. Ha, 11 12. Han jeuet pakék seumayang jih. Pat han jeuet pakék, aci neukalon beuh, enteuk tameuceukeut keu seumayang. Nyoe seumayang. Sidroe ureuëng salah cara baca seumayang, maka peunilaian Allah Taala bak seumayang. Ya kan? Nyoe ureuëng salah. Nyoe. Peunilaian Allah bak seumayang. Meusi salah bak geutueng ie seumayang. Hana beutôi bak tueng ie seumayang. Ék geutueng seumayang itu kan? Ha. Ka reuloh nyan. Hana beutôi cara tom aurat, teuhah aurat, geutueng seumayang. Ha. Apalagi salah-salah le, salah trok bak bacaan salat. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ngon sad. Ingat nyang ngon sin geubaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Siratal. Ci buka kamus, ci kalon peue makna siratal. Makna siratal bieng. Bieng makna. Jadi gaya, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Nyang bieng yue tunyok. Tinggai tunong, geuyue tunyok bieng ipat laôt. Meungai teunak-teunak lé bieng mantong ka kawoe bangkai dah. Meuramah. Bék salah. Aci mi deungoe lôn peugah. Watée neusujud, bak tika peue ta neubaca? Peubuet jatuh bangun. Sujud bak tika, peue ta neukheun? Subhana rabbiyal. Aci deungoe lôn kheun sigoe. Ci deungoe, malam nyoe lôn ikot lomba droeneuh juri. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyoe meunan neukheun. Nyoe. Meunyoe lagée nyan neukheun mulai jameun ka salah. Hai teungku, geupeurunoe lé teungku lagée nyan, teungku-teungku salah. Umat Teungku bèk neupeusalah-peusalah gob. Ha, bèk meunan cara kheun. Hai Teungku, meunyoe neupeugah salah, kipat nyang salah? Nyan nyang beutôi ureueng. Pat nyang salah? Iji cara peugah meunan. Bèk lagèe sifeuet tanyoe lam gampông. Teuh geubeudôh Pak Geuchik, geupeugah lé Pak Geuchik. Nyoe tanyoe na ibi péng lé dia dari Banda Aceh, na ikirém péng uroe nyan 50 juta kali pertama. Alèh nyan kali kedua 50, berarti jumlah 50 tambah 50 mandum 90 juta. Kheun Pak Geuchik. Geubeudôh sidroe ureueng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan. Salah, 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 salah. Kon, kon, kon lagèe nyan. Kon lagèe nyan." Ha, geuseuôt lé Pak Geuchik, "Meunyoe kon lagèe nyan kiban cit?" "Hom." Nyan leubeh parah ureueng kheun hom daripada Pak Geuchik. Kiban cit watèe tapeusalah ata gob beuna lam beutôi. Ya kan? Pak Geuchik, nyan salah Pak Geuchik. Peue pasai 50 tambah 50 jeuet 90 droeneuh? 5 tambah 5 ka 10 Pak Geuchik. Oh, bit kheun Pak Geuchik. Rab meuramah 10 juta. Meusi. Nya, meunan. Jadi, teuh tapeusalah. Ci neudeungoe lôn peugah salah. Sidroe ureueng teuh geusujud subhana rabbiyal a'la kheun. Kalimat a'la dua boh. Ci neutuléh kalimat a'la, aleh ipoh in teubareh peue? Teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. Lôn tanyong bak droeneuh, aleh na lam Quran? Hana aleh. Aleh hana. Nyang na alif. Tanyoe aleh tabaca. Aci neu ureueng baca alif lam mim. Ka hantom nyoe. Aleh lam mim. Hana. Nyang na alif lam mim. Teuma ka teulanjur tapeurunoe. Meunyoe meunan aleh, ipoh in teubareh a. Tatuléh saboh teuk in, ipoh in teubareh peue? Ha, nyang keu teubareh ok na. Ci deungoe lé, nyoe nyak paih seumayang teuh. Nyang beutôi peue ta a'la, subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku, a'la nyang leubeh tinggi. Meunyoe meunan aleh ipoh in kiban cara tabaca aleh? A, beuteuhah babah, a. Aleh nyan ain, beumu'uet lam reukueng, ain. Meunyoe aleh ipoh in, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah, ain, beumu'uet lam reukueng, subhana rabbiyal a, a. Hana patéh neutanyong bak Pak Camat. Geuteupiké lé ureueng keupeue yue tanyong bak Pak Camat. Pak Camat nyoe ahli, ya, geuh nyoe ureueng kari. Ya, maka lôn peugah bak geuh nyan neutanyong, geuh nyan tukang beuet-beuet jameun. Ya, watèe daerah lôn watèe KKN jameun, geuh nyan tukang beuet, pernah jeuet keu juri kamoe dua lom. Ya, ka. Meunyoe meunan subhana rabbiyal a, a, a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a. Beumu'uet lam reukueng. Nyan barô a'la. Meunyoe takheun subhana rabbiyal a'la, a'la bandua, in ipoh in. Hana patéh na gurèe tajwid lom inoe. Nyan neukalon. Ci teuk tatéh. Watèe tatéh subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Alah, Teungku, hanjeuet ku Teungku hai. Cukup payah keu Teungku. Seumayang nyang geutueng lé Tuhan payah. Man seumayang tanyoe uroe nyoe kon seumayang geuyue Tuhan, kiban cit seumayang heuet keu tanyoe. Meunyoe seumayang heuet keu tanyoe, ka keu lagèe heuet keu tanyoe ju. Takheun ju peue nyang roh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana Allah, hom ya Allah. Tueng, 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 jok gok boleh. Taduek antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe roh tabaca, na makna cit lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "warfa'ni," neuangkat deurajat lôn, "warzuqni," neubri reuzeuki, "wahdini," neupeutunyok lôn, ha? Cukôp gak makna. Tapi meunyoe roh salah bak tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni," takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ah, ci kalon teuk lam kamus makna dubur. Lam kitab na kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Na muphom dubur? Basa Aceh ju? Leubo. Dubur ka leubo makna jih. Ma meunyoe roh lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Tong hana geutanyong lé Allah, leubo awai peue hanjeuet pakai lé. Meuramah gara-gara hana beuet, maka punca salah tinggai beuet. Maka luar biasa nyang geusampaikan Teungku Imum bunoe, walaupun hana panyang, nyoe keuh pakat hijrah. Hijrah beuna beuet aneuk muda, beuna beuet, bahagia udép tanyoe beuet. Ya, aneuk miet beuna beuet. Droeneuh ureueng tuha beuna beuet. Ya, peugöt beuet lam gampông nyan keuh barô. Ya, deungon tapeugöt beuet nyan udép Islam. Nyan cara peuudép Islam. Singoh meunyoe udép tanyoe lagèe neukalon lagèe Palestina uroe nyoe. Palestina jangankan ineuk beuet, meuseumayang, meupajoh bu han iteumeung. Tiep malam itimbak lé Yahudi, geurubam-geurubum. Hana watèe iteumeung keuneuk meuseunang meusiat. Aneuk geutanyoe iteumeung meu'en lato-lato, idéh i Palestina, ha, gadôh ngon lato-lato Israel limpah nyan tapi. Nyan, meunyoe meunan nyan punca salah. Ka keumbali. Nyang peurtama manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Atai saloh basa Aceh. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Nyang ureueng saloh. Teuh geujak u meuseujid geumeuratéb. Bèk karu, ya. Bèk karu. Teuh geujak u meuseujid geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iteubiet ya bah, meukeubah-keubah ya bah. Rupanya teuh geuwoe u meuseujid geujak ngon silop Swallow, teuh geuwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, "Geuteupeue silop neusôk?" Ban geu-eu ateueh silop geukheun, "Op, meutuka." Meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka. I gob biasa meunyoe meutuka tasaban-saban, Swallow ngon Swallow, lumbôi 10 ngon lumbôi 11 meutuka. Sama Mirado ngon Mirado, lagèe meutuka Honda Vario ngon Vario. Warna itam-itam, nyoe putéh-putéh. Meutuka moto Avanza ngon Avanza, Pajero ngon Pajero, nyan barô meutuka. Ma meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka ngon? Kan pelecehan seksual, ya. Swallow 10 ribèe, Mirado 400. Teuh geuwoe geukheun, "Op, meutuka." Lampak ka ngon Mirado bak muka geupuam tapéh. Ya, nyan geuboh nan saloh. Meunyoe meunan, mudah-mudahan tanyoe jeuet keu ureueng saleh. Mi. Karena geutanyoe malam nyoe taakui sebagai umat Nabi, tapeugöt mulod. Keupeue tujuan mulod? Mulod nyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad. Meunyoe ngon tapeugöt mulod taharab syafaat bak Nabi, lôn tuan rasa hana musti peugöt mulod deh. Tameuseulaweuet beu le meureumpok syafaat peue han? Meureumpok. Meunyoe meunan keupeue cit peugöt mulod? Mulod nyoe untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada nyan, untuk buktikan cinta. Maka watèe takeumbali keupada cinta, takalon teuk Allah Taala, Nabi geutanyoe teungku geujak cok seumbahyang, watèe geujak cok seumbahyang bak Isra Mi'raj, rupanya seumbahyang nyoe keuh ngon seumbahyang nyoe Allah geuyue bak geutanyoe supaya Allah toe ngon geutanyoe. Dan tanyoe nyang seumbahyang toe ngon Allah, meunyoe ka toe ka cinta keupada Allah, maka ci kalon. Ngon seumayang nyoe Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peunteng. Seumayang nyoe nyang taibadat nyoe, Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Maka tanyoe uroe nyoe malam nyoe meusti tatanyong, soe tanyoe malam nyoe? Soe droeneuh? Geujaweueb, "Lôn hamba Allah." Tanyoe uroe nyoe bak meungaku hamba, tapi Allah geuakui tanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peureulée tanyong. Mengaku siapa pun bisa, tapi untuk diakui, nyoe nyang payah. Contoh, Nabi Muhammad geuakui lé Allah sibagai hamba. Nyoe Allah akui. Maka ci neukalon ayat, "Subhanalladzi" nyang bak cerita Isra dan Mi'raj. Malam nyoe tameuceukat keu Isra walaupun treb mantong. Ci neukalon ayat jih. Nyoe ureuëng beuet muphom nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Hamba meutuléh. Sebenarnya yang Isra dan Mi'raj nyan Nabi Muhammad. Ayat nyoe meunurot tanyoe, meunurot ulée tanyoe, sang leubeh cocok meunoe ayat. Nyoe hana ragu teuh. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Meunyoe meunan ka hana meugabuk. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Sebab yang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi bak ayat nyan hana geutuléh Nabi Muhammad. Meutuléh Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Ma meunyoe hamba nyan itanyong bak tanyoe lé ureuëng, "Soe droeneuh?" "Hamba Allah." Sang-sang kon mandum tanyoe na Isra Mi'raj, tanyoe meusigoe mandum ngon Nabi Muhammad. Itanyoe meuceurita hana tadoa. Ternyata Allah geuakui Nabi Muhammad sebagai, andai kata Nabi Muhammad geuprotes bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn ya Allah Muhammad inan. Neutuléh ya Allah nan lôn," sunggoh geubalek lé Allah ayat nyan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi watée geutanyong lé Allah, "Muhammad, lôn tuléh nan gata?" Bék. Nyan ban hinoe keuh deuh that Nabi Muhammad nyoe ureuëng nyang leumbut, ureuëng nyang khusyuk, ureuëng nyang hana peureulée beurayeuk, tapi nyang musti tapeurayeuk lé geutanyoe. Hana sifeuet teukabo bak Nabi. Nyan eu Nabi, keuneuk tuléh lé Allah, bék, ya Allah, meunyoe nyan neuakui sebagai hamba-hamba tuléh. Itanyoe uroe nyoe teungku bak undangan ituléh lé gob saboh huruf hana ituléh, han tajak kadang-kadang bak undangan gob. Tuwoe ituléh DRS, lakée meu'ah. Tuwoe hana jak. Meunyoe roh yue nan geutanyoe tuwoe ikheun SAG bak ujong, sarjana alam gaib. Tuwoe ikheun MM ujong. Sidroe Teungku Haji ka lheueh geujak u haji, tuwoe ituléh H, hana geujak bak undangan gob. Itanyong Teungku Haji hana neulajeng, hana neujak bak undangan, geuseuôt hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok baroe bak hajah undangan. Kon lôn. Meunyoe lôn peue payah ituléh H saboh. Itanyoe peureulée that beuituléh haji. Padahai watée tapareksa biet-biet kadang cit kon haji tanyoe hantu. Nabi Muhammad ku hana. Nabi Muhammad na tom ihôi haji lé ureuëng? Hana. Na tom neudeungoe ureuëng pidato meunoe, "Seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe, Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Na, hana atau ikheun haji. Abu Paya Pasi, ka Abu Paya Pasi ju. Hana ipeugah-peugah haji. U haji geujak, lagée tanyoe jak u Idi. Tiep-tiep uroe jak u haji, tiep-tiep uroe Abu Paya Pasi u haji, keudeh u haji, hana ihôi-ihôi. Abu ihôi Abu, Abu Paya Pasi, ka habéh urusan. Abu Tanoh Suci hana pre-pre jak woe. Itanyoe nyang keu tanoh hanoe tawét-wét. Ka. Soe lom nyang geuakui hamba lé Allah, Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim geubi kibaih domba unta lé Allah cukup jai, jai that-that. Andai kata musém jinoe ku, sungguh moto Nabi Ibrahim ku meuribée moto. Meunan lah, Alphard na, Hummer, macam-macam moto mewah that jai. Karena watée nyan galom moto, unta kibas domba. Geudong Nabi Ibrahim ateueh bukét, sira geu-eu teungoh ipeurabée nyan mandum ku, geumeusikir keudroe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan bak babah hana pri-pri. Neukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, Ibrahim hana tho babah bak seubot nan Droeneuh ya Allah, karena Ibrahim kaya ya Allah. Nyoe sang kira gasien sang han ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan kon lagée gata duga. Meunyo han patéh ciak meureumpok Ibrahim, beuleubeh toe jak kalon Ibrahim kiban nyang beutôi." Nya, meunan. Maka na bahasa ureuëng tuha jameun inoe di Bantayan Barat, jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até. Beudôh malaikat, "Oh, meunyoe lagée nyan neupeugah ya Allah, neubi idin lôn jak meureumpok ngon Ibrahim. Silakan." Beudôh na malaikat peuhi droe lagée manusia, hana geuteupeue lé Nabi Ibrahim nyan malaikat. Jak meureumpok bak Nabi Ibrahim, geukheun bak Nabi Ibrahim, "Assalamualaika ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Ibrahim, na lôn, numpang tanyong." Nabi Ibrahim geupike ureuëng biasa. "Ya, nyoe unta kibas domba nyoe mandum nyoe soe po Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe bak jaroe lôn." Nyan jawaban Ibrahim. Ci teungku pike, nyoe jawaban nyoe payah that-that tateumé. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe. Teuglang malaikat lagée robot habéh baterai ngku. Teuhah babah malaikat, hayeue jawaban. Hana eu meunyoe ureuëng muphom. Bak geujaweueb nyoe ata Allah. Na ureuëng jaweueb nyang lagée nyan? Itanyong-itanyong soe po Honda nyoe, ata lôn taseuôt, padahai ata mak tuan teuh. Soe po blang nyan ata lôn, padahai ata gob tagala. Soe po rumoh ata lôn taseuôt, padahai rumoh gob tasewa. Lakée meuáh para peujabat. Sidroe peujabat geujak ngon moto, itanyong lé gob, "Pak, soe po moto nyang plat mirah, Pak?" "Ata lôn," geuseuôt. Geujeuet seuôt ata lôn. Padahai watée tapareksa, ata Ata rakyat. Kan geutanyoe paké bak cop-cop nyan jok keu geuhnyan moto. Tapi soe na seuôt nyoe ata geutanyoe beusama. Langka ata nyan han tadeumeung. Maka nyoe keuteugleng malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh." Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, aci puja Allah sigoe." Geuseuôt lé malaikat, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Ban geudeungoe Nabi Ibrahim, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai, bèk saboh cok, 10. 10 boh jeuet cok." Aci kheun sigoe teuk, kheun lom malaikat, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Seuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh. Siteungoh nyoe cok droeneuh." Ci kheun sigoe teuk. Geukheun lom sigoe teuk, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Mandum ju cok droeneuh. Awak-awak jaga cok." Na ureueng meuseudeukah lagèe nyan? Han tateumeung. Beudôh Nabi Ibrahim geukheun bak ureueng jaga, "Hai ureueng jaga kaméng, unta, kibas, domba mandum, mulai saat nyoe, detik nyoe, lôn hana urusan lé ngon awak droeneuh. Lôn keumeujak woe, ubena mandum nyoe ka lôn jok keu ureueng nyoe. Ho nyang geuyue paroh, ho nyang geuyue ba, peue nyang geupeurintah lé ureueng nyoe, neupatéh peurintah ureueng nyoe. Ilôn ka lôn jak woe." Beudôh Nabi Ibrahim jak woe. Teugleng lom malaikat. Ingat malaikat gawat. Hayeue. Meugeuhôi teuk lé Nabi, geuhôi Nabi Ibrahim lé malaikat. "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, hana lé, ka abéh, taloe-taloe bak awak nyan mandum." "Ibrahim, tadong ilèe!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulèe weu, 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 jak cok." Nyan ban cara meuseudeukah. "Hai Ibrahim, kadong ilèe siat!" Geudong Nabi Ibrahim, "Peue? Ibrahim, lôn malaikat. Lôn hana makan minum, Ibrahim. Lôn hana meuhajat sapeue-sapeue, Ibrahim. Man meunyoe tajok keu lôn ho kuba, Ibrahim, tacok keudeh pulang." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn tugaih jok, tugaih droen tugaih ba, bèk nyang tugaih ba. Lôn tugaih jok, ka lheueh lôn jok. Cok." Meususah teuk lom malaikat. Brat lom susah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, pakon gawat, ya Allah? Pakon gawat? Ibrahim, ya Allah. Pakon Ibrahim? Kulakèe saboh mandum ijok." Saboh geulakèe mandum ijok. Tanyoe mandum ilakèe saboh tajok. Tajak u meuseujid taba dompet. Allah geulakèe meuseujid hana gèt. Allah geukheun bak tanyoe, "Hai, ata lam dompet kah nyan jok ju keudeh mandum." Mandum geulakèe lé Allah, tapi tajok keu Allah pané. Lagèe awak nyan plak tabuka dompet, ya, ban taeu ôn mirah, ôn 100, nyan lagèe keunong lém setan ju maté mai teubiet. Ôn 50 tatarek nyan pih hai teubiet. Ôn 20 hai teubiet. 5000 payah hai teubiet. Tapukiek, tapukiek, tapuliek, tapuliek. Meureumpok teuh nyang na gamba ureueng mat parang nyang keunan. Ah, nyang keu nyan, siap gulong-gulong, nyan tôb lam. Bismillahirrahmanirrahim. Muphom ka khusyuk that, padahai cit 1000 peue khusyuk ma neuh. Na 2 buleuen tanyong lom, hana peugah-peugah meuseujid lé, peue péng ka ipajoh panitia, nyang 1000 kiban cara taneuk pajoh. Igob nyang jok 200 juta, hana meuitanyong pih na neupeugah peue hana. Itanyong nyang jok 1000 nyang keu tanyoe tukang teunak panitia meuseujid. Nyan, maka meupikeran malaikat. Geukheun lé Allah Taala, "Meunyoe meunan peugah bak Ibrahim sigoe malaikat, yue cok pulang, yue meuseudeukah keudeh mandum." Nyan, geutanyong lé Allah Taala, "Hai malaikat, singoh-ngoh lom keunan?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, u Bantayan Barat lom." Ka, maka wajar nama Nabi Ibrahim dan nama Nabi Muhammad teuba dalam seumbah, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad," artinya kama sallaita ala Ibrahim. Ya, itu hamba Allah. Meunyoe meunan mi, lam seumayang cikalon. Allah geukalon manusia lam seumayang ngat geuakui geutanyoe lé Allah sebagai hamba. Ada tiga penilaian Allah. Lhèe macam geunilai lé Allah dalam seumayang keu geutanyoe, nyan baru cinta Allah keupada geutanyoe. Aci deungoe mi nyoe, beuôt-beuôt malam nyoe. Ha, enteuk baru tapeugah cinta keu Nabi. Rukon seumayang 13 peukara. Dari 13 nyan terbagi keupada lhèe. Atau meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée peukara. Ci deungoe malam nyoe geulantoe tabeuet ju sigoe. Rukon 13 geubagi lhée, meunyoe meunan nyang peurtama na rukon kalbi, nyang keudua na rukon qauli, nyang keulhée na fi'li. Kalbi até, saboh rukon nyang iduek bak até, puta niet. Niet. Maka geukheun lé ureuëng awai, meunyoe gét niet ngon kasat, laôt darat Tuhan peula, maka iduek kasat ta'rad ta'yin. Ka niet. Nyoe niet lam até Teungku. Sidroe ureuëng geudong seumayang geukheun, "Usalli fardal maghribi." Nyan nyoe niet? Kon. Man puta usalli nyan Teungku, nyan lafai niet. Nyang niet pat lam até. Kiban niet, niet hanjeuet tapeugah. Nyang teungoh taseumayang nyang keu nyan taniet. Untuk tapeugah ngon babah, meunyoe peugah ngon babah kon keu niet, nyan ka iboh nan rukon qauli peugah ngon babah nyang lam até. Soe nyang na teupeue? Nyang po até dan ureuëng nyang peugét até. Soe nyang peugét até? Meunyoe meunan niet nyang na teupeue ureuëng po até ngon Allah. Meusi teukeudi niet hana beutôi, ék geutueng seumayang lé Allah. Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon geutanyoe bak hati. Lôn tuan rasa mi, kon Allah mantong, manusia geukalon manusia bak hati. Manusia nyang kalon bak muka anco dudoe. Artinya dudoe keucewa. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon sidroe ureuëng agam, kareuna geukalon ganteng, bak ganteng that, teuh dudoe meuramah. Teuh dudoe curhat di media sosial, bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Twitter, bak Facebook. Ban geukalon na teungku sidroe bak teungku geu-inbox malam-malam. Geupeugah bak teungku, "Teungku, lôn keucewa, Teungku. Teungku jeuet lôn curhat bacut. Puta, lôn Teungku keucewa." "Pakon keucewa?" "Lakoe lôn, Teungku." "Pakon?" "Kubrok até, Teungku." Teuh lakoe nyan ci neukirém gamba, pluk, nyimpan, Teungku. "Uma ganteng lagée?" "Ganteng, Teungku, até kubrok, Teungku. Ilôn tiep malam, simalam-malam lhée goe keunong poh rutin lagée jép ubat batuk." Teuh geuteunak lôn sakét that, Teungku, trok bak ayah lôn lam kubu geuteunak, geuungkét ayah lôn, Teungku, lôn ku sakét, Teungku meutuwah. Lôn keucewa, Teungku, padahai jameun uroe jih na Teungku geujak lakée lôn han lôn tém. Lôn cinta keu gobnyan, tapi uroe nyoe lagée nyoe geupeugét lôn, Teungku meutuwah. Lôn teulah, Teungku. Lôn keucewa deungon keuadaan, Teungku. Padum boh aneuk miet? Tujoh, Teungku. Wah, kitab neng. Tujoh boh aneuk miet barô meunyeusal. Nyan nasi ka lheueh jeuet keu bubur, ka jeuet keu seulendé. Teunyata até nyang na gét teududoe meuramah. Ci neukalon, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana kalon wajah tanyoe, hana kalon ganteng tanyoe. Pakon Allah geupujoe-pujoe Nabi Muhammad? Hantom peureunah Allah geupujoe Nabi Teungku, "Muhammad, gata ureuëng paleng ganteng." Hana. Na tom peureunah? Hana. "Muhammad, gata ureuëng paleng malem." Na kheun lé lam Quran lé Allah? Hana. Tapi Allah selalu geupujoe, "Innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, gata mempunyai akhlak nyang gét, Muhammad. Akhlak Nabi luar biasa. Hana geupujoe lé Allah ganteng. Nyan, teuma nyang murah, nyang mantap, até gét, ganteng lom, ya. Ya kan? Ci neukalon pandangan manusia, ikalon bak até. Nan deungoe lé mi beu teuk. Malam nyoe sebenarnya cit penutup sagai. Tugaih bak lôn baca doa sagai. Dakwah cit kali malam barang. Ka? Ci deungoe. Neukalon Allah, manusia mantong kalon bak até. Hai mi, neubeudôh neujak bak jalan itam, meureumpok tutu reuloh. Bak tutu reuloh kana pamflet. Meusi teungoh peugét jalan, kana pamflet, eh? Ituléh bak pamflet nyan, pamflet kuneng tulisan itam. Putai tuléh. Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki. Na aneh droeneuh. Na aneh nyan tulisan. Hantom neupeureumeun mi peue aneh teuma. Ilôn trok bak keunan tinggai ku. Kan aneh, tanyoe jak ngon moto nyang mé moto supir teubleuet, nyang mé honda ureuëng teubleuet, taeu kan ngon mata. Ada Nyang meudeh ka ituléh, mata, mata, bék neupet mata titi reuloh. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh, rem, rem, jangan lupa rem titi rusak. Tapi pakon urusan bak idong moto ngon rem geukalon ngon mata nyang ituléh hati-hati. Ternyata rupanya hubungan até. Meunyoe até brok hana yum mata ngon. Mata hana yum. Ituléh mata, mata, até brok. Idong peulisi teutôp, ho, ho, geukeumpoh, ho, ho, ma keubom geupupok. Geupupok peulisi meusigoe, peulisi maté gobnyan lam lueng keudeh. Até brok. Meunyoe gét até siab geurem, heh geukhem. Nah, até gét. Nya kan? Maka ci neukalon, seulama titi rusak di dunia ngon hati-hati, hai, di akhirat na titi peue hana? Na titi nyang teurakhir geuboh nan titi siratal, peubuet Mustafa ikah. Ikah meunyoe hana ka tu'oh seuôt, ka preh gob seuôt. Siratal mustaqim. Rupanya bak titi siratal mustaqim na tulésan. Arab saban ngon tulésan bak titi rusak. Nyoe hana utusoe uroe jih na nyang ka leupah keudeh gisa lom. Peue tulésan bak titi siratal mustaqim, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u, uroe nyoe hai, hana manfaat kheun Allah. Malun, harta gata hana yum. Wala banun, aneuk keuh han ék peuseulamat kah. Illa man atallah, keucuali gata barô meureumpok ngon Allah, biqalbin salim, até beugét. Ureuëng nyang gleh-gleh até, maka ureuëng nyan nyang meureumpok ngon Allah. I donya nyoe meunyoe na ureuëng gleh até, teungku, keuramat ureuëng. Meunyoe na iéleumé, até gleh keuramat. Tanyoe uroe nyoe kok le tabeuet, droeneuh beuet, lôn beuet. Hai tem keuramat, boh pane tem keuramat, até brok. Até hana gét. Lôn kalon tu ureuëng-ureuëng keuramat nyang pat rupanya rahsia ureuëng keuramat. Até gleh. Abu Kuta Krueng kok gleh até. Tabeudôh tajak tak meureumpok bak Abu Kuta Krueng geuduek geukalon uyueb Abu. Haba hana geupeugah ngon tanyoe, na tatanyong sikrek geusot. Nyang geubeuet lé ulée bacut, heh lé, tapike siab geupet mata, tapike peuteungeut geuh. Kan. Pakon hana geu-eu até tanyoe? Watée geu-eu até tanyoe, teumbos lam dada tanyoe tu. Geuteupeue até teuh, geuteupeue buet geutanyoe lé Abu. Untông hana geukheun lé Abu nyan awak keudeh. Nyan manoe junub hana sah lom. That hék kadang manoe-manoe hana sah. Nyan neukalon. Rupanya deuh kalon até. Nyang keujeuet lôn kalon ureuëng gak-gak até. Abu Ibrahim Wailang. Abu Ibrahim Wailang nyan. Abu Ibrahim Wailang ijok seudeukah lé gob. Siap ijok seudeukah lé gob. Teuh ijok seudeukah geucok ju seudeukah gob. Culok ju lam gantong. Pluek ju. Cok péng gob geubalot-balot-balot pluek lam umpang. Geuba umpang lam umpang geupasoe. Teuk meureumpok gob nyang beuhe, "Abu, neubi seudeukah lôn, Abu." Geuculok ju jaroe lam umpang lom nyang geuramah ju kusab ju geujok. Na nyang geujok 500 ribée, na nyang siab teugeramah le-le, na ureuëng siab teumeureumpok 2 ribée, nyang keu 2 ribée geujok, nyang seu ubé na. Hana lé kheun Abu. Nyan ban. Rupanya Abu geujok lé gob hana kalon, geujok gob pih hana kalon. Itanyoe bandua takalon. Ijok lé gob. Nyan sakét dia deungon kalon. Bak rumoh sakét ka ipasang impus-impus mulai kan. Geukheun nyoe lé awai lé meukarat bacut aneuk miet pih hana i rumoh. Lôn jak gisa gét, nampak seudeukah bacut. Nyan tateumeung eu teungku impus bak jaroe. Mari pih jok. Tinggai lé até, engka preh sakét kah nyoe. Meukuba han seudeukah. Aneuk eu tanyoe keuneuk maté, mata teuingat keu sakét gob. Akai até na gét. Nyan eu tajok lé gob, leubeh-leubeh meunyoe tajok keu lagée ceurita bunoe nyang keujeuet maka siap, siap, ta-eu, ta-eu, tapuliek, tapuliek. Ya. Maka nyoe rahasia nyang pertama. Meunyoe meunan Allah Taala pertama geukalon manusia bak gét ha, satu, rukun qalbi. Ya. Sisimak peugah Melayu. Bèk enteuk tewoe untuk peugah bak gob, "Teungku Wahid, ada peugah lucu, hana makna dakwah." Meunyoe dub na kupeugah hana makna, ka peugah ikah. Geutak le jai-jai, geutak sakét até. Nyang keudua, rukon qauli. Meunyoe até ka gét beugét ba, ujeuet batuk ikah lom ka salah lom. Ka deungoe tagoe peugah bèk lalé. Beudeungoe, meunyoe gét até beugét ba, Bah, beuet gét rukon perkataan. Nyan neukalon. Maka baca beurôh lagée haba ceurita bunoe. Sidroe ureuëng geubaca meunoe, ci deungoe lom. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe lam seumayang lagée nyan bacaan, bateue seumayang. Meunyoe khutubah Jumat, khutubah bateue. Nyan, pakon ku salah bacaan. Pat salah? Ahad. Iji ahad dua boh tulisan, aleh, ha, bak ujong tapeugét dai maté, peue takheun? Ahad. Tatuléh saboh teuk aleh, ha, bak ujong bék tapeugét dai, tapeugét ta dua boh titék maté, peue takheun? Ahad cit, ini kan dua boh ahad. Meunyoe meunan ahad enteuk maté dai kiban, keumbali keupada tajwid jameun, ata geupeurunoe lé Abu Syik geutanyoe, nek geutanyoe jameun. Meunyoe maté ba tinggai, hai maté ba tinggai, beuek. Maté dai tinggai, aneuk meunyoe deuk ramé ureuëng sot, ci ulée keu pruet saja-saja. Maté ba tinggai beuek. Ulul albab. Bab nyan bai poh ba maté. Maka teugeubeuet lé ureuëng beuet sidroe bak ureuëng nyoe nyoe. Ulul albab. Kan beuek ujong. Meunyoe maté ba, meunyoe maté dai beutinggai. Qul huwallahu ahad. Nya beumeudeuk, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Innaka hamidum majid. Idza hasad. Nya beumeudeuk. Meunyoe hana deuk, nyan ta maté, bateue. Bateue, bateue seumayang. Nyoe surah Abu Paloh Gadeng, watée lôn ikot beuet bak Abu Paloh Gadeng. Nyan, almarhum kan? Meugagai. Nyoe bék salah peubuet deuk. Nyoe bék salah praktek. Geutanyoe biasa meunoe, Ngku. Gurée saboh, kitab saboh, tapi di lapangan laén cerita. Lagée takbiratul ihram nyang beutôi kiban. Ci neukalon mi, lôn praktek. Ureuëng takbiratul ihram geupeurunoe lam kitab, watée tabeuet jaroe sab seutintang bahu. Ha, seutintang bahu ujong jaroe. Allahu Akbar, pat tapeuduek jaroe. Jaroe tapeuduek di miyueb dada di ateueh pusat. Jaroe uneuen ireugam bak nyoe, nyoe, bak kuak nyoe kheun jih, atawa bak, peue kheun, bak lhak basa Aceh. Nyan tamat. Lagée ureuëng maté keunan, ureuëng maté kan tanyoe peuduek jaroe kan? Ha, nyoe meunoe. Tapi ternyata di lapangan laén-laén ureuëng takbir. Na ureuëng takbir, watée geudong phon geuhayôn jaroe lé. Usalli. Usalli. Lagée keuneuk grob bak waterboom nyan. Saboh. Na ureuëng watée geutakbir aki wie lewat ukeue BO uneuen likot. Geutakbir meuputa. Allah. Keuneuk akbar di sampéng. Lagée awak keuneuk tarek rincong tadi. Dua. Na ureuëng nyoe sang-sang ata lôn peugah nyoe, ata lôn peugah-peugah kan Teungku, lôn tiep malam bak galon, bak meuseujid lôn seumayang, rata meuseujid lôn seumayang. Na ureuëng teugeun seumayang model lagée tulak moto meu-u, Ngku. Geutulak lé geubeuet jaroe, geutulak ukeue. Allah, gatrek likot, akbar. Jameun na saboh aliran daerah Aceh Pidie, Ngku, daerah Pidie, tapi alhamdulillah jinoe hana. Model meunoe, Allahu Akbar, jaroe peuduek nyang keunoe bak dada. Bak dada peuduek jaroe. Lagée ureuëng sijuek woe cakée ngon. Hai meunyoe keu tapeuduek beurangkapat jeuet, tapi meunyoe tapeubuet, peubuet beugét, nyang beutôi lagée jih. Peuduek di miyueb dada, di ateueh meunan. Meusti hana teuneuk peuduek sama sekali, sah, sah. Allahu Akbar, ju hana beuet-beuet jaroe. Jeuet cit, tapi meunyoe ka peubuet beubeutôi lah. Keupeue meunan teuh geupeubuet di lapangan. Nyang aneh lom, na ureuëng enteuk geutakbir Teungku, geubeuet jaroe manyang lé ban dua blah. Geu-eu u langét. Meugeupeutrön teuk, Allah, itreun bacut-bacut mata-mata itreun. Oh, nyang gura jaroe-jaroe itreun. Akbar. Keudeh jaroe bak Sony Ericsson jaroe. Watée geupeurunoe lé gurée meudeh tapeubuet ka meunoe. Nya, maka Ahad tanyoe bék salah peubuet, bék enteuk meunoe. Deungoe dakwah malam nyoe, jak dong imum singoh. Ingat, amanah Teungku Wahid, asai maté dai tinggai deuk. Meusalah dipeubuet. Cakap ju kulhu, "Qul huwallahu ahad," deuk. "Allahu samad," deuk. "Lam yalid wa lam yulad," deuk. "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad," deuk. Nyan ka jeuet woe, apa jeuet bu lé. Ka? Yang kedua, pertama qalbi, yang kedua qauli, perkataan. Meunyoe meunan ka dua boh penilaian Allah manusia. Allah geukalon bak até dan geukalon bak babah. Meunyoe meunan, meunyoe gét até beugét babah, nyan udeb tanyoe. Na ureuëng geukheun, "Teungku, ijih Teungku babah meunan Teungku. Meunyoe babah kram krung, até cukôp gét Teungku." Hana gét bak Tuhan. Meunyoe gét até beugét babah. Na ureuëng gét babah, até hana gét. Meunyoe babah, insya Allah, alhamdulillah, takbir, Allahu Akbar, até meuhantu blau. Ka, padum boh ka? Dua. Nyang keulhèe, ahli qalbi, qauli, fi'li. Peue fi'li? Buet. Maka dalam seumayang nyoe Allah kalon buet nyoe, meunyoe rukuk, na rukuk nyang sempurna. Teuh sujud, bak sujud nyan na anggota, soe teumuplah? Hah? Hai mi, watèe sujud na anggota, tujoh boh anggota sujud. Nyan meunyoe hana beutôi anggota sujud, ci kalon anggota sujud, dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, nam. Tamah dua saboh, tujoh. Jaroe keunong bak tika, teuôt keunong, ujong gaki keunong, dua meujungkat. Geutueng seumayang nyan Tuhan? Han. Dua keunong, jaroe keunong, teuôt keunong, ujong gaki meujungkat. Geutueng nyan Tuhan? Han. Meunyoe hana beutôi anggota tujoh watèe ka sujud, kapreh, ipreh geutanyoe lé nuraka tujoh. Nyoe na misteri bak tujoh-tujoh. Al-Quran 30 juz, woe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam Al-Quran na ayat-ayat tujoh. Dalam Al-Quran na cerita aulia-aulia tujoh. Nyan eu keulebihan tujoh. Allah geupeugah geutanyoe geuyue seumayang, geuyue jaga nyoe anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Allah geupeugah langét tujoh lapéh. Allah geupeugah bumoe tujoh lapéh. Allah geupeugah uroe tujoh uroe. Aleuh nyan eu nyang tujoh-tujoh. Aulia-aulia tujoh. Di Aceh nyang ithèe guha, guha tujoh. Meunyoe neujak u Langsa na teulaga, teulaga tujoh di Pusong. Di Sabang na sumur, sumur tujoh. Tujoh, nyoe nyang bagian tujoh-tujoh. Neukalon bahaya nyang tujoh, hana tupat keulebihan. Sidroe ureuëng ijak, itamong polisi sampai pangkat nyang tertinggi tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulèe nyang pernah terkenal bintang tujoh. Tujoh. Tajak u Medan, hotel nyang terkenal hotel bintang tujoh. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, lumbôi tujoh. Aneuk droeneuh that tinggai. Tujoh. Nyan nyang tujoh-tujoh. Nyoe keulebihan nyang tujoh-tujoh. Aleuh nyan di Aceh pancuri teumasok di Bantayan Barat nyang ithèe kan pancuri tujoh. Adak burông nyang ithèe kan burông tujoh. Nyang tujoh-tujoh. Hana tupat keulebihan nyang tujoh tu. Nya, meunyoe meunan nyang peureulèe peugah ilèe anggota tujoh. Meunyoe meunan ipreh lé nuraka tujoh. Meunyoe meunan hana beutôi buet teuh, jéh kalbi ka beutôi, até beutôi, babah beutôi, buet hana beutôi, geutueng lé Allah. Meunyoe meunan lhèe macam nyoe beusinkron. Até beugèt, babah beugèt, buet beugèt. Meunyoe meunan ada tiga penilaian Allah pada manusia. Nyan tuléh kah? Tuléh nyan. Ada tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama hatimu, kedua perkataanmu, ketiga perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Plak peuék ba status saboh. Imiyup tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Bèk tuwoe lah. Bèk ente peugah status, "Aduh, galau banget malam ini." Budai lé. Nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur keupeue keudeh bak status ka peugöt. Ka lapor bak ubat jamok, kadang jamok le. Sakit kali kepala ini. Bak status. Keupeue bak status ida peugöt? Ukeue dia bak tukang muka ubat saja. Ka, ci deungoe. Abang. Meunyoe meunan lhèe macam Allah geukalon tanyoe, meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, peue beuna lhèe ama macam. Nyang peurtama, kalbi, cinta keu Nabi ngon até, até beucinta keu Nabi, beutingat beusayang keu Nabi. Watèe sayang keu Nabi, beusayang keu syariat nyang geuba lé na, nyan baru cinta keu Nabi. Bèk mulod tapeubuet, syariat talheuek. Aurat tabuka. Ya, meunan jaga droe. Peurtama, até cinta keu Nabi. Nyang keudua, cinta ngon qauli, peurkataan. Kiban cara tacinta keu Nabi? Beuleu na ureueng geumeuseulaweuet, tapi hana meureumpok pahala. Padahai meuseulaweuet nyoe, "Sallu alayya walau kana aryan." Geuyue meuseulaweuet walau dalam keuadaan ria. Ureueng geugrob-grob seulaweuet lagèe bak dikée, meureumpok pahala. Nyan, meureumpok pahala. Ibadah han geutueng ibadah ria, tapi meuseulaweuet geutueng, geupeutroh pahala lé Allah. Geupeutroh keu Nabi dan geubi keu geutanyoe. Tapi hai mi meutuwah, nyang han geupeutroh meunyoe salah baca. Nan tu'oh salah baca. Aci deungoe uroe nyoe, itanyoe teupeungaroh ngon irama. Karena irama gèt bacut, hana taeu seulaweuet nyang ibaca. Ya, nyoe ka lheueh bak bacaan ka lheueh. Meunoe contoh. Aci deungoe mi, nyoe seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah seulaweuet. Pat salah nyang ka lôn tanyong bak Abu Manan ban-ban nyoe dalam pengajian. Lôn tanyong bak Abu, sidroe ureueng baca seulaweuet meunan kiban Abu, kiban, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Nyan, rupanya hareuem baca lagèe nyan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca. Pat salah, lôn tanyong bak Abu. Nyan seulaweuet peue makam syair, peue makam doa. Itamong lam makam doa. Artinya, ureueng seulaweuet teungoh meudoa jangan angkat, meunyoe bak syair jeuet. Lagèe ureueng geukheun, "Tala'al badru alaina." Nyan ureueng preh Nabi watèe nyan. Nyan mungken itamong lam makam syair. Tapi meunyoe meuseulaweuet nyoe doa. Dah salah geuh nyan, ci neukalon. Sallallahu ala Muhammad. Nyan mat geupeupanyang. Mat hana panyang. Nyang panyang nyan deungoe guna. Kita nyang bak ureueng tajwid. Tapi gobnyan geupeupanyang mat. Sallallahu ala Muhammad. Ya, panyang mat, ya. Padahai Muhammad maté kabeh. Nyang beugöt-göt, that le ka aneuk miet dia meunan. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan bak sallallahu alaihi wasallam dua boh salah. Nan teumpat salah. Nyang peurtama lam, lam pih panyang, hanjeuet panyang lam. Nyang keudua salah, sallallahu alaihi wasallam, alai. Padahai meutuléh alaihi. Iga nyan ka gadôh hi, hi nyoe zamir, igisa u likot. Gadôh hi, hana peue makna. Alaihi wasallam, alai geukheun. Nyan hék meuseulaweuet hana hi. Nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Hana meureumpok paha. Nak muphom mata lôn peugah? Nyang beugöt-göt ukeue ho nyang kheun-kheun seulaweuet bak-bak podium, nyang beutingat nyan. Bèk peuikot irama ka salah. Nyang keujeuet lôn tuan pike, seulaweuet mantap lagèe jameun ju keunan. Jameun ka watèe meuseulaweuet meusti geuyue beudôh ureueng geu-ék seulaweuet, nyan cara geuyue kheun meunoe. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habib, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Ya, ka jeuet na. Ka beres. Bèk sampai rumoh alon-alon ka salah. Hana meureumpok paha. Meunyoe meunan cinta kepada Nabi nyang peurtama ngon até, nyang keudua ngon babah beuleu meuseulaweuet keu nyang keulhèe. Cinta geutanyoe kepada Nabi fi'li ngon perbuatan, buet. Puta ngon buet. Nya, peugöt khanduri Bukan hanya sekedar khanduri mulod. Nyang leubeh peunteng cinta kepada Nabi, ikheun lé sidroe penyanyi Malaysia. Nan teupat Malaysia? Malaysia nan teupat. Lewat Keutapang Mamèh. Kheun penyanyi Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Nyan cinta. "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan," beutajak ngon jih, nyan cinta. Dan rela berpisah jiwa dan raga, raga-raga tinggai. Raga seumpo meunyoe ka cinta. Buet meukat-meukat eungkôt deh beungoh. Tapi karena malam Sabtu atau malam Minggu, ikheun lé inong, "Bang, hari ini Sabtu, Bang." Ke. "Besok Minggu, Bang." Oh, ka beutôi, tapeugah Jumat lom. "Enggak, Bang, kita ke Batu Ilik lah sekali." "Oke deh." Kan kecil dah masalah. Singoh beungoh, irah ju honda beugleh. Ikheun bak raga, "Raga, kajak lé ku kah lé that." Barokon surée keunong éh kuba, kali nyoe barokon surée keumong kuba, kali nyoe keuneuk peukeumong surée. Pisah raga-raga ya, ba surée nyan saboh. Ya, neukalon, nyoe ka cinta beutajak nyang beutôi. Aneuk miet muda iban tayan, na HP. Nyala HP na gamba Luna Maya. Watée malam ieu teuh Luna Maya. Icôm bak gamba. "Oh, Luna Maya, aku cinta padamu. Masam kah bèk?" Rupanya HP nyan lam keutiek jih ka bunoe keu kiban masam. Bèk ilée meunan nyoe cinta. Pane cinta bertepuk sebelah tangan, nyan ka cinta. Meunyoe cinta, peubloe leumo-leumo, peubloe tanoh blang, jak keudeh u Jakarta, jak meureumpok. Nyan cinta. Cinta geutanyoe kepada Nabi, bèk peugah, "Ya Rasulullah, aku cinta padamu. Aku mengharap kehadiranmu. Kapan engkau bawalah aku." Ah, peue peugah nyan? Kah pajan kajak bak Nabi. Bèk kayue jak Nabi keunoe. Hai mi, andai kata lôn tuan yakin 1000%, andai kata Nabi Muhammad malam nyoe mantong udép, Nabi trok u Bantayan. Nabi geujak rata rumoh geutanyoe, geujak meureumpok ngon geutanyoe. Uroe nyoe Habib-habib dum nyang na di Yaman, Yaman nyan pat geujak keunoe, u Indonesia geujak, u Aceh trok. Man Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe, ci neuteumiké siat. Tapi teunyata uroe nyoe Nabi han jeuet geujak lé, Nabi ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han seumpat geujak bak tanyoe. Peue geukheun lé Nabi? Yoh gohlom wafeuet Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, jisaweue lôn, ba'da mauti, setelah wafatku, faka'annama zarani fi hayati, saban watée ijak yoh udép lôn, kheun Nabi. Walau Nabi ka wafeuet tajak bak Nabi, saban lagée tajak yoh udép. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe ka kajak bak lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu kah. Geupeuwajéb droe geuh Nabi. Nabi geupeuwajéb droe keudroe geuh. Wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat. Peue syafaat? Pertolongan kepada geutanyoe di uroe akhé. Nah, meunyoe ka tajak bak Nabi. Hai mi eu, lôn tanyong bak droeneuh, na hawa jak keudeh u Makkah, bak kubu Nabi? Cit nyan jawaban. Gohlom lôn tanyong, ilôn ka kuteupeue nyan jawaban. Teuntèe na hawa, hawa. Ma pakon hana neujak, teuh na péng, peugöt depu bèk ôk teuh. Man pakon hana neujak, lôn tamah taloe taku. Pakon hana neujak, lôn peugöt pageue. Pakon hana neujak, baroesa hawa lôn PCX hai Teungku hai. Nyan meunyoe lagèe nyan cara kon u Tanoh Suci, u tanoh anoe teumeung jak. Pulo Tanoh Mirah, Tanoh Abang cit ka Jakarta. Hana yakin lam até. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun nyang na di Bantayan Barat nyoe, nyoe ureueng tuha awai. Awai that ureueng jih, yôh gohlom teuingat droeneuh watèe nyan dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Peue geukheun, Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang han igrob lam leusong. Nya kan? Meunyoe na até padé diglé iwoe u gam, kan até nyoe. Meunyoe até nyoe Teungku leumo beu raya até. I gajah cit ubé yong ma até. Tapi makna até nyoe na niet lam até lagée ceurita seumayang bunoe. Meunyoe na niet lam até padé diglé iwoe u gam, geumeupadé bak binéh glé. Jameun geutajok, geutajok padé, risiko rayeuk, ipajoh lé tikoh, uroe ipajoh lé tulo, malam ipajoh lé bui. Geuék geupeudeb suwa, geuba sentée, geupeudeb lampu seurongkeng, geupeudeb suloh ngat gadôh bui. Han ék geupike, geupeuék rapai, geupéh lam glé lam padé, pum, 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 pum. Iplueng bui. Teududoe ka teungeut bui. Geupiep-piep rukok, han ék geupike lé, dudoe geuduek teungeut ka nyan jaga bui. Abéh ipajoh lé bui, siblah ipajoh. Tinggai siblah, geuteumeung koh geumeurupah-rupah ngon tulo, ét lhée boh umpang geuteumeung puwoe u rumoh. Pakon? Na niet, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Na niet, padé diglé iwoe u gampông. Tapi meunyoe hana niet Teungku, padé lam umpang han igrob lam leusong. Padé lam guni geupeuduek sampéng leusong, han geuteumeung tôb. Kheun lé peurumoh singoh tatôb padé, itôh ujeuen ban beungoh. Sampoe poh 12 piôh, geukheun lakoe lusa tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng sakét u Blang Sikuci. Lusa raya tatôb geujak bak ureuëng meukawen keunan u Keudè Pliek. Lusa raya tatôb geujak bak ureuëng meulinggai keunan u Dama Pulo. Lusa raya tatôb meulinggai droe geuh. Sampoe meuninggai droe geuh han geuteumeung tôb padé, hana niet. Ci meunyoe na niet Teungku. Hana uroe, hana uroe tan ni. Geucok batée ubé boh u meudua boh, geutot beusuwom geusak ju lam umpang. Masak padé, geutôb laju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh meuteumeung. Nyan maka geukheun, meunyoe tatuoh tapeulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Han tatuoh bak tapeulaku, aneuëk-aneuëk teungku jeuet keu beulaga. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan mi, pakon han leupah. Tatanyong teuk ureuëng di Bantayan Barat, padum boh KK di Bantayan Barat nyoe? Na KK di Bantayan meu-300 boh, leubeh na. Na kan? Leubeh na. 300 boh KK, ci tanyong bak 300 boh KK, padum persen ureuëng nyang na jak u Tanoh Suci geujak haji atawa geujak umrah di Bantayan nyoe? Hana meusaboh persen. Ureuëng jak umrah, dumnoe ramé ureuëng, lhée droe ureuëng jak umrah. Peue laén han mampu Teungku? Ulak. Man pakon han geujak Teungku? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Ngon kriet meukaleueng. Nyang keu bak pinah kriet nyan payah that. Nyoe lakée meuáh. Kon meugeutanyoe biasa, trok bak teungku ladôm nyoe lagée. Nyoe lakée meuáh sabe-sabe teungku teuh, teuk tam paké. Gadoh tapeugah keu gob, droe teuh hantom tajak. Ci takalon teuk di Jawa Teungku, leubeh susah ureuëng udeb di Jawa. Di Jawa mi, kiyong lam blang nyan, kiyong lam blang nyan, kiyong mah. Tanyoe di Aceh ikuet ipreuk ateueh jalan, digileng lé moto bèe mang, masya Allah. Ya ra kundo barakan ku rojih kan, nyang teutiek meunyoe jalan, uma bèe, hanyi bèe. Kiyong mas, hana soe tueng. Di Jawa kiyong mas ipeusapat, isambai, ipajoh. Uleue di Jawa, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, Teungku, nyoe mandum plueng. Karu dakwah-dakwah uleue beunteueng. Di Jawa uleue seudong payah iplueng, kon iplueng ureuëng, uleue payah iplueng. Jipeulét uleue, jiteugom uleue, jiteumeung uleue, jikoh darah ijép. Ipluek uleue Teungku asoe ipeugah keu saté. Tanyoe saboh ibeudôh buya inoe di Bantayan Barat. Blub ibeudôh buya lam krueng nyan. Saboh kabupaten karu ureuëng. Buya iteumé, buya, ukuk raya, buya. Bujak bandak kala ubé meuruwa raya. Di awak foto ateueh bak u geudong. Ubé raya. Ingat nyan pi 8 kilo dia jauh kan ka ubé raya. Hana. Hinoe tanyoe ék buya saboh plueng ureuëng. Di Jawa, buya payah plueng jitiep buya ramé-ramé. Iteumeung buya ipluek kulét ipeugah keu silop. Iteumeung kulét ipeugah keu tah, ipeugah keu dompet, ipeugah keu taloe keuieng, asoe ipeugah keu saté nyan ban makanan, nyan ban susah udeb di Jawa. Tanyoe Aceh Teungku, eungkot lélé jumbo ipeutabai gob, neupajoh bang, kulét ke. Nya kan? Nya, masok lôn. Nyan ban teuciek tanyoe ureuëng Aceh. Lélé jumbo hai deuh. Iléh ipeugah lé ureuëng, hai nyoe hai memang hai. Hai deuh. Ilong hai kuah. Tapi Jawa nyan macam trok bak tikoh ipajoh nyan ban. Di Jawa taeu teuh ureuëng mita péng ku broh imita ku. Ipeusapat broh, rupanya broh jeuet keu péng. Nyoe meusti lagée nyoe dakwah broh neubeudôh Teungku abéh nyang kaca kuah ipeusapat. Péng. Igop broh jeuet keu péng. Itanyoe i Bantayan Barat nyoe, péng jeuet keu broh. Leumo meunyoe tapeubloe jeuet keu péng bah. Ubé-bé raya leumo. Tapi ternyata leumo lheueh keudroe. Malam hana nampak weue dah. Kaméng péng beuka. Kaméng lheueh lam lampôh gob ijak. Nyan ureuëng Aceh keubeue-keubeue lheueh. Meujuta yum. Entai ka gadah baru jak bak Abu Paya Pasi. Abu kalon sigoe leumo lôn. Untông na keutoe lé Abu ilôn, kon kuak peurabe-peurabe leumo droeneuh bu aku. Alah Abu geuh meunyoe bak lôn teueng kèe nyang kujaweueb. Hana kupeusingoh. Ya lé ku neujak lé kalon-kalon leumo droeneuh meukeudroe dah, neukalon, nyoe kalon bak lôn, ilôn lé Abu ku laén. Nyang keujeuet ilôn heteng keuramat nyang gagée lôn. Dak man sadup droe ku ngon Abu Paya Pasi. Alah ulama-ulama geuh akai geuh iem geuh peugah cit nyak kalon keulai. Na insya Allah na tameudoa. Meunan geujaweueb ka? Ha, meunan. Saba that-that. Ilôn kan? Lôn piôh-piôh bak Abu Paya Pasi, teuh lôn eu Abu Paya Pasi, kok eu lôn. Teuh siat geuduek seungab ureuëng trok mumat jaroe icôm ibalek-balek. Oi, meutamon, iya meutamon, iya kuah tu. Sira beudah Abu sa, pa geupru lé. Cok lé. Habéh kaca kuah mandum na jalan jeragen macam pru-pru. Geumubuet pi Abu. Meunyoe bak lôn iba-ba nyan, kutoe ju pinah keudeh nyan. Mita sanyo mantong ngeubri buet taraja bak sanyo kacok keudroe keuh. Dua boh sanyo, awak meuraja saboh. Keumudah-mudah nyan, keujeuet ilôn kram krum kaju, keujeuet item keramai ku. Ilôn tibak brai raja dai lah, irigasi ju kupruh kacok keudroe keuh inan. Bukai lé. Itanyoe Aceh mudah, péng jeuet keu broh. Tapi ternyata watée taeu awak Jawa susah bak mita péng, awak Jawa jak u Tanoh Suci. Awak Jawa u Tanoh Suci. Watée taeu di Jawa, di Tanoh Suci nyang jeuet keu supir moto, awak Jawa. Gadôh-gadôh tanyoe Tanoh Suci nyang jak seutôt awak Jawa. Nyang tukang magun di Arab, awak Jawa. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong tika lam Masjid Madinah. Lôn peurati, lôn tanyong dari pana? Dari Jawa, Jawa Barat macam tu. Awak Jawa. Maka teupeuleumah bak TV seudi di keudeh. Tukang ojek naik haji. Teuh musim haji. Security naik haji. Security naik haji. Na nyang leubeh viral lom, tukang bubur naik haji. Sampai jeuet keu filem kan? Tukang bubur naik haji. Igoe imeukat bubur. Gampang kong kulak imeukat jak haji. Inoe Bantayan nyoe na nyang toke sawét. Hana geujak-jak haji lé ho keuneuk jak. Hana jak haji. Ide ka hana neujak-jak, dalam panggilan Allah niku. Peunupreh undangan malaikat maut trok rumoh ni. Nyoe alamat ipreh keu lé toke sawét sama layo. Kalau ya ijak droeneuh beutersentuh até neuh, nyoe ta Teungku peugah. Nyoe. Nyang muda-muda ho, nyang muda-muda malam nyoe, ci beubeuhe sigoe dubna beuhe kah jak Tanoh Suci. Lôn teuingat that, amanah Walid Kama Lubu na. Walid Kama. Ilôn banyak keu lôn jak dakwah-dakwah wayah Lubu, bak Walid Kama geucok bupu u dayah keudeh. Sampai meuturi ngon Walid Kama. Bak saboh uroe lôn neuk jak u Tanoh Suci, lôn peugah bak ureuëng i rumoh, "Ya Allah, hai, tanyoe rak tanoh, rak Aceh Timu tajak." Keupeue tajak rak Aceh Timu? Lôn peugah, meunyoe tajak rak Aceh Timu, nyoe meureumpok nyang peurtama Abu Paya Pasi. Kadang meurumpok Abu Wahab Matang Peureulak almarhum lôn peugah. Meurumpok Walid Kamal almarhum ya Lubu lôn peugah. Nyan sidroe ureuëng nyan lôn turi lam kawan. Hana geuturi lôn, lôn turi ureuëng nyan. Rupanya nyan lôn kheun, lôn beudôh rak Idi lôn jak u haji watée nyan. Ban lhée droe ureuëng nyan meusapat ya Arab. Ban lhée meusapat. Teumasok lôn yue sie keureubeuen bak Abu Paya Pasi watée nyan, yue sie dam bak Walid Kamal sang. Lhée keureubeuen bak Walid Kamal. Ya. Geukheun lé Walid Kamal watée manasik haji, soe peureulée beukaya jak u Tanoh Suci. Na peureulée beukaya jak u Tanoh Suci. Walid Kamal na peureulée jak u Tanoh Suci. Hana iba rak noe gaya geupeugah cara droe, geutrok meuseureutoh juta leubeh, geujak bacut-bacut, geujak u Malaysia, geujak u pulen, u pulen, gaya watée nyan ka meurumpok di Tanoh Suci. Ya. Anu. Tanyoe han sagai. Ci na beuhe aneuk muda, ho aneuk muda Bantayan malam nyoe. Ci beuhe sigoe. Ci neukalon awai dari Palembang, bék salah lôn tuan, nyang viral ngon Honda Nmax ijak u Tanoh Suci. Na teuingat neuh, bak HP peuleumah, bak TV na. Iba aneuk-aneuk saboh, 3 buleuen trok keudeh u Tanoh Suci na kan. Ban-ban nyoe viral lom bak HP nyang ipeuleumah, ngon itangen ijak u Tanoh Suci, ngon itangen. Tangen-tangen. Nyang jak ngon Honda nyan teududoe dari kareuna na ipeuleumah merek Yamaha, watée woe Honda ureuëng nyan ilakée bloe lé ureuëng 1 miliar. Honda nyan 1 miliar. Ibi Honda nyang leubeh hebat lom lé Yamaha watée nyan. Ha, ni gara-gara nyan. Nyoe ka ngon itangen wan, itulak-tulak ikeu Masjidil Haram itangen. Ngon dari Indonesia geujak, ngon itangen. Itangen ngon Honda leupah Tanoh Suci. Awak i Bantayan Barat, moto-moto na sampai rumoh, hana jak-jak. Hong neujak, ci neuseumike that. Geuhisab lé Allah, geutanyong lé Allah, nyang ngon nyan meuramah teuh udeb. Ya. Ci malam nyoe aneuk muda, lôn ulang sabe. Adoe aduen lôn tuan, adoe. Hai, na beuhe keuh Honda nyang kana ci peubloe sigoe jak u Tanoh Suci. Nyang meusikah na Honda, Honda ka peubloe. Nyang Honda-Honda lawét nyoe nyang model na nyang lagée Scoopy, nyang Vespa nyan. Na ureuëng peugah malam nyan i Banda Aceh, nyan lé 60 juta yum Honda. Padum? 70. 70 juta yum. 70 juta nyoe padum boh tiket haji kan? Engka dua boh tiket haji kan? Tiket-tiket umrah kan? 70 juta nyoe Honda. Ci tes peubloe Honda nyan ju sigoe. Lheueh peubloe Honda nyan, beudôh jok ju beudôh jak umrah sigoe. Troh keudeh tadong ikeue Ka'bah. Nyan bak pintoe Ka'bah ubé raya nyan meuh. Tadong bak Multazam, nyan bak teumpat ro ié teungku nyan meuh ipeugah ubé raya nyan. Peue ata kheun tanyoe bak ro ié nyan. Ha, aleuh nyan teungku tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim. Nyan hinan tadong, taklik teungku. Beuraya taklik, tamupép-pép. Malée teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Ci sigoe, peubloe ju Honda, jak aju nyan, dit nan, na beuhe peungorbanan. Deh-deh dikeue Ka'bah tadong. Taklik beuraya na. Tameupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah, jiôh kujak, ya Allah, teungku i Bantayan Barat, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah. Abéh tanoh ka kutinggai, ya Allah. Tanoh hanoe, tanoh mirah, nyan tanoh abang. Ubé na tanoh nyang ka kutinggai nyoe ka kujak keunoe bak Droeneuh, ya Allah. Nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, tatunyok-tunyok di Ka'bah. Ya Allah, kupeugah bak Droeneuh, Honda ka kupeubloe, ya Allah." Tameungadu bak Allah. Honda ka kupeubloe, neubayeue Honda lôn, ya Allah. Talakée bayeue lom. Ha, neubayeue Honda lôn, ya Allah, teungku. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz. Tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz. Tapeubloe dua boh ban, talakée nyang peuet boh. Ha, droeneuh mi, nyang na-na jeulamé keunan taloe takue teuh neulakée uroe jih nyang 20 mayam. Peubloe baju nyan. Jeulamé. Hai teungku jeulamé sayang, teungku paki, teungku hai peue sayang jeulamé, meunyoe maté lakoe nyan meukawen ngon lakoe laén, ba jeulamé laén lom. Meunyoe maté lakoe nyan tajak keudeh cit mantap that, ideh ju talakée, "Ya Allah, ya Allah. Lôn ya Allah, jeulamé ka kupeubloe, jeulamé lakoe awai ka meulinggai. Neubi lakoe laén ya Allah lah nyang geulantoe." Awak Arab, awak Arab. Meureumpok awak Arab, oh, ku ganteng ureueng. Raya panyang putéh, oh, pokok jih ku woe banggai. Lakoe nyang kana nyan jeuem pakai. Lakoe-lakoe Aceh nyang pane na, reutak-reutak tanyoe. Ha, ladôm raya panyang, hi na meu'oh saoh. Ladôm lagak ganteng beurewok ureueng simete kuto. Ha, meutanyoe peugah. Na nyang ganteng putéh bacut asam urat. Tapeucikok aki hanjeuet peuteupat. Ci beubeuhe teuh. Ha, nyang teungku-teungku, nyang meuteungku teuh angén. Ha, ci. Treh ju peubloe ju peue nyang na, ci treh. Na tanoh-tanoh ata pusaka peubloe ju keudeh. Anjek teuka-teuka ata pusaka. Duek deungon pusaka nyan. Igob ka iék JRG deungon pusaka. Peubloe jak ju tanoh suci keudeh. Meunyoe meunan nyoe cinta. Hai, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nyan ka gisa bak seuet bunoe cinta keupada Nabi, tapeurayeuk uroe lahé na. Allah Taala meunyoe ka geupeumulia saboh-saboh beunda, geupeumulia beunda barang laén nyang meunyangkot ngon beunda nyan. Na muphom? Hana. Meunoe mangat muphom. Quran mulia peue han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Cicok kulét leumo nyang hana mulia nyan rhah beugleh adée beutho peugét keulapék Quran. Mulia peue han? Poh 3 malam ibeuet. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icôm Quran. Ban icôm Quran ka meucôm kulét leumo, pakon ka meutipék bak Quran. Ha, ni. Cicok kulét leumo teungku adée beutho peugét keu tambo. Lhat bak meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk muda. Han ai teumeung kayée ngon goe peunyampoh jadeh. Iék icok ipéh. Oh. Geureubam-geureubum dipéh tambu. Sangkira jipeugah haba itanyong lé kulét leumo, "Bang, keupeue poh 3 na hambo kèe?" Geuseuôt lé ureuëng poh, "Sawoe hai bangai." "Man sawoe keupeue neupoh lôn?" "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Meunyoe meunan cit neukalon, até salah meungon meuramah lé. Maka dalam agama nyoe na Iseuôt lé ureuëng meunoe, "Alah penting, kita berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Beutôi, jangan pandang-pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Na adab tameungon. Na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Seukeudar bayeue ié abéh urosan, han jeuet ba u rumoh. Na ngon nyang jeuet ba u rumoh. Sidroe teungku tameungon ngon teungku, tabeudôh taba u rumoh, trok u rumoh geutanyoe, geuseumayang bak rumoh geutanyoe, geupeurunoe tanyoe seumayang, pulan hana beutôi, geuprotes geutanyoe. Alhamdulillah, ya. Tapi na ngon teungku han jeuet ba u rumoh, i keudè kupi sagai. Itanyoe peurumoh teucukôp tari, putéh licén peurumoh, kôb lagak. Tanyoe lakoe hana ganteng. Tanyoe hana lagak, tanyoe lagèe na droe ju itam klé, nggeh model droe keumeusé. I peurumoh kôb lagak, i sineng nyan pih lé kiban roh item ngon tanyoe meuramai. Rupanya kôb lagak peurumoh, nyan na ngon teulaén, meusi na ngon teuagam, ureuëng putéh raya panyang ganteng, nyan meunyoe ka taba-ba u rumoh, meuramah teuh. Itanyoe teuseupôt tabeudôh tajak u laôt, idéh talaboh pukat, ijih i rumoh tanyoe ilaboh bak tuasan tanyoe. Han jeuet ba u rumoh, ka keuh seukeudar mantong. Nya, beuna. Meunyoe meunan adab beukawan. Rupanya ci neueu teuk bunoe, Quran watèe meungon ngon kulét leumo, meungon ngon Quran kulét leumo mulia. Tanyoe udép tanyoe lagèe. Meungon ngon ureuëng gèt, ngak gèt tanyoe. Ikah nyang na Facebook, nyang na puta na ikheun, nyang na uroe nyoe TikTok, meungon ngon ureuëng gèt. Mita abu-abu geumeungon, nyang ma abu. Bèk ngon abu cit ureuëng gasien ngon abu laôt, ka meuramai. Ya kan? Uroe jih kan teutakheun sang keu beungèh jitamah kheun keu lôn macam nyan keuh. Uroe nyoe ka rhot watèe. Ilôn ka hana beungèh ku keu ikheun keu lôn, tapi bak ikheun keu ulama, iteunak ulama hai taeu. Nyan kan. Nyang meunan meungon beugèt. Na ka deungö? Mita ngon nyang gèt. Inoe minan deungoe mantong. Ah, ka. Meunyoe meunan cit neukalon teuk. Hai. Aneuk miet muda nyang na di Bantayan Barat, na tom neu-eu ureuëng teuimumat jaroe ngon sidroe ureuëng meunoe iteugom. Iteugom jaroe icom ibalek. Ibalek-balek. Na kan? Ureuëng nyang icom jaroe nyan kan? Na. Soe inoe meusi? Abu Paya Pasi. Na hawa jaroe kah beuicom lagée nyan? Hawa ku Teungku. Hana payah beuet. Hana payah beuet meunyoe nyan masalah. Mangkiban cit, meungon ngon ureuëng nyan ju. Ngon abu nyan meungon. Meungon ngon Abu Keudè Dua, meungon ngon Abu Paya Pasi. Ngon ureuëng nyan ju jak, jak beurapat ngon Abu Paya Pasi. Teutrok Abu Paya Pasi, teugom ju siap, ya. Nyan bak jaroe abu ju. Mat jaroe abu, ya. Culok jaroe tanyoe lam geutik abu. Watée jaroe abu lam geutik tanyoe, meunoe tawa. Teujak, teujak abu kan ka iteugom lé gob jaroe abu, siap iteugom jaroe abu icom. Di jaroe tanyoe cit lam geutik abu, tajok ju jaroe tanyoe. Malam 10 droe ureuëng ét lhée ka meuramah iteugom jaroe tanyoe icom. Jaroe abu li balek-balek iteugom jaroe tanyoe. Jaroe icom, teuingat lam até teuh mubuet. Lheueh nyan cirek keuhan takheun. Man pakon icom jaroe tanyoe, tameungon ngon ureuëng icom jaroe. Watée peumulia Abu Majo Khauri, tanyoe sampéng, silakan. Ah, ni, tanyoe ka meukanduri. Meunyoe meunan meunurot ngon ka Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan. Meugeupeumulia teuk barang laén nyang meusangkot ngon na, lôn peugah bacut-bacut malam. Hai mi eu. Trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Kon uroe Maulud mantong mulia. Silop Nabi mulia. Lôn ceurita keu silop nyoe. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Uroe nyoe Masjidil Aqsa nyang teungoh jipeutheun lé ureuëng Palestina. Masjid mulia, lhée boh masjid paling mulia di dunia. Pertama Masjidil Haram, kedua Masjid Nabawi, nyang keulhée Masjidil Aqsa di Palestina. Meunan péng tajak keudeh. Rindu teuh. Ikah nyang inoe lam kawan nyoe hana ka keubah aka-aka baroe sa keudeh tajak. Tatéh lom, meunan udeb keulayi aka nyan. Bék inoe até-até Aceh inoe ka jeuet lagée nyoe ju. Ideh tatéh keulayi. Sakét até teuh taeu. Hai mi Nabi Musa, watée geuneuk tamong lam Masjidil Aqsa watée nyan, geubeuet gaki neuh. Silop bak gaki. Neukheun lé Allah Taala, "Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Han geubi peutamong silop lam meuseujid. Meusti tapeutamong silop lam meuseujid jeuet, Teungku? Jeuet. Pakon han jeuet? Lam Masjidil Haram ipeutamong lé ureuëng. Man cara jih, cok silop, rhah beugleh, pasoe lam plastik, bulok. Maka peutamong silop cit. Ah, peuduek lam langtah, peuduek lam meuseujid, bék cue silop. Meusti ngon ipatu jeuet, Teungku. Ureuëng jaga Ka'bah, peulisi jaga Ka'bah, pakai ipatu. Meusti bak meuseujid tanyoe jeuet, Teungku, tapasoe tamong ipatu lam meuseujid, jeuet. Pakon jeuet? Dalam kitab na huköm sampôh dua sipatu. Nyo gurée? Nyo. Huköm sampôh dua sipatu, meusti lheueh neutueng seumayang ka suci, nak neusok sipatu. Teududoe neubeurangkat neujak, neuék moto, neuék moto. Dudoe pruet iteubiet geunteut. Piôh bak saboh meuseujid keuneuk seumayang lom droeneuh. Treun ju ngon ipatu nyan tueng seumayang beugét ju, teutroh bak ipatu, hana payah suet aki, Teungku. Hana payah suet aki bak ipatu, cok ié sampôh ateueh sipatu. Jeuet. Tapi dengan syarat-syarat tertentu. Sipatu beututôp tumét, beubék tumbôh ié sipatu nyan. Meusti lagée ipatu pacok kan? Jeuet. Teuma hana soe peubuet bak tanyoe dan hana peue tre-tre peubuet, abéh teuh. Meusti tatamong lagée nyan ngon ipatu ju, ipatu syarat beugleh, bék meunajih. Mai Arab Teungku ka hana najih. Hana nyang di sekitar Masjidil Haram nyan pane na unta, hana binatang, hana gleh ju. Nyan jalan-jalan irinso deh, jalan irinso. Mai tanyoe meunyoe lagée nyan peue, peue salah? Ngon Pajero Sport tajak. Pakai ju ipatu lagak. Teutrok bak meuseujid, tayue peudong ju bak teurah nyan ju siap ju. Nya, meusti lagée meuseujid teupin batée nyang kana mat seumén ju. Taék ju keunan. Tueng ju seumayang, tamong ju lam meuseujid. Teuma i Aceh hana peue tatéh, imat ramé-ramé lam WC seumpom. Pakon iseumpom Teungku, ikheun pungo. Ngon ipatu tamong meuseujid. Nya, padahai awak kheun pungo. Han taibeuet. Jareueng, maka nyang jareueng-jareueng hana peue tapeubuet nyoe. Contoh keu ureuëng bi saleuem. Adab cara bi saleuem, ureuëng sidroe bi keu ureuëng ramé. Meusti tajak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," tu ureuëng. Tajak sama dia, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh, tapi ci neuseutôp moto rayeuk saboh, boh kurnia anugerah. Oh, neuseutôp blak idang. Ho, banda. Neuék ju neukheun, "Assalamualaikum." Nyang ubena ureuëng lam moto geuhah bah. Nyang cit ingat laju, nyang geuramah ju, ya awak lakée seudeukah. Awak lakée seudeukah. Padahai teuh neujaweueb banda cit. Seubab hantom ureuëng peubuet. Nyan meunan. Rupanya Nabi Musa ka geubeuet silop, suet silop. Bék pakék silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Meubruh Nabi Musa geusuet si, itu Nabi Musa. Beda ngon Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langét. Ban tujoh lapéh langét nyoe teumpat mulia. Nyang tinggai di langét makhluk mulia, malaikat. Nyang tinggai di langét nabi-nabi. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris, macam nabi dum tinggai. Nabi Muhammad geuék u langét ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Watée trok bak langét nyang keutujôh, hinan na aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langét. Rupanya watée trok bak aras nyan hinan meusapat malaikat, aras, kursi, loh, kalam. Nabi tanyoe muphom nyoe teumpat mulia, maka Nabi geusuet silop. Teungoh geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bék suet silop. Gilho aras nyan ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, leubeh mulia tayub tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak bukan karena gata Muhammad, meusapeue han lôn peugah, meuarah dan gilho aras ngon silop gata. Ngon silop juga ék Nabi Muhammad karena perintah Allah. Nyan trok bak silop geupeumulia lé Allah, silop Nabi meunyangkot ngon na tu'oh silop Nabi. Silop Nabi lakée meu'ah nyang na sôk-sôk tupi haji lagée nyoe nyang putéh ladôm kan. Ka na i watée nyang na meugamba meunoe. Gamba sab garéh meunoe teuh tapeudong meunoe lagée hi pintoe geureubang meuseujid ka na ya teuh ulée teuh, ha. Nyan keuh nyan replika silop Nabi Muhammad. Man keupeue peuduek bak ulée Teungku? Ulée adalah aras. Aras artinya tempat yang, aras bak manusia ulée. Nya, maka peuduek bak ulée nyoe teuh. Keumuliaan silop Nabi Muhammad bak ulée. Padahai tanyoe keu na ulée laén di miyueb. Hai maksud jih ulée teuh, bék ho laén boh. Tapi karena aras makna tempat yang tinggi, peuduek bak ulée nyoe. Ya, neukalon. Meunyoe meunan trok bak silop geupeumulia lé Allah. Mi eu. Ali nyan mulia Nabi, geupeumulia darah Nabi lé Allah. Darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Na deungoe lé beuo teuh. Peue ka jeuet peue? Nabi neubeukam. Watée neubeukam Nabi tanyoe Teungku geucok darah geupasoe lam kaca lagée nyoe. Ha, pasoe darah lam kaca geupasoe darah. Ha, pasoe darah lam kaca lagée nyoe. Maka na sunat beukam. Peuteubiet darah. 40 uroe sigoe geuyue beukam. Pakon uroe nyoe ureuëng keunong stroke? Tekanan darah tinggi. Karena darah tinggi that han ék lé ipompa darah han ék dicerna sehingga kan bum reubah stroke. Jameun na ureuëng keunong stroke. Di Bantayan nyoe hana. Pakon hana? Hana darah tinggi di jameun. Uroe nyoe watée ditensi darah tanyoe na darah 500 iék, gara-gara iék darah 500 rubah. Jameun hana. Pakon? Seubab ureuëng Bantayan nyoe jameun Teungku hana jeuet keu peugawée. Ureuëng Bantayan beungoh geujak u blang, pulo nyang pat batagoe nyan. Ya kan? Dama pulo. Cit buet nyang pat kon blang mandum. Dah beudah ban beungoh jak u blang. Watée geujak u blang ikab lé lintah. Tée geuwoe siat lhée-lhée boh lintah. Bak droe geuh lhée boh, bak leumo dua boh, mong boh upo lintah. Meuhuhu darah. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Tabeudôh tajak u keudè jameun lam keudè taduek ka meureuet, ka reuet darah. Hana peue. Rupanya ka rô darah. Iteubiet darah. Hana ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok. Hana ikab lé jamok, ikab lé pijét. Pokok jih bagian darah saja. Man lé i blang siuroe dua keu siuroe beungoh tajak u blang, seupôt tajak u blang, darah sabe teubiet. Rak na keunong darah tinggi. Cit anseb darah sabe. Maka ureuëng awai that ka geujak keunong sie kaméng, ya, lam blang, pajoh khauri siblang geukheun, ya, tambah darah, ya, tambah darah. Tambah darah, cit darah hana lé, pahan geutambah. Uroe nyoe soe taneuk lom. Ureuëng ka abéh keureuja hebat-hebat. Taeu Pak Camat, tajak bak khauri blang. Geujak duek-duek sagai pimpin, meunyoe duek-duek peugah-peugah haba. Meunyoe na cok HP foto-foto, pajoh cit ka hanjeuet lé. Nyan. Saat nyoe lôn kalon ngon geukheun bak lôn, neupiôh keudeh bèk lé, neuboh di rukok, batok nyan. Uroe nyoe barô geupeuingat lôn, jihèk geupeuingat geuh nyan. Lam keuleumbu geupiôh rukok. Nyoe rahsia Pak Jamal. Sebenarnya nyoe peugah, tapi ka rhom peugah. Sebab palak aku bagi atam lôn tu. Ilôn makanya aku meurunoe. Bukai lé, keu nyan lôn keupeugah. Uroe nyoe kaya ibuet si kaméng, wah, darah tinggi. Ibuet keurupuk meuli, asam urat. Ibuet boh reutih, ayo mah, nyan pih alergi. Ibuet udeueng wan, aduh, kolesterol. Keurupuk muling hanjeuet, si manok hanjeuet, si kaméng. Péng kok jai, puta dan pajoh. Tiang listrik tagureng. Ka geupeuyö lé Allah ngon udeb. Nyang le-le péng ka hanjeuet pajoh, nyang gura nyang jeuet pajoh ka hana péng. Tajak bak dokto sakét até. Bai ureuëng kaya ipeugah lé dokto, "Pak, droeneuh udeueng wat hanjeuet keunong, susu bék keunong, Pak. Nyang leumak-leumak bék neupajoh, Pak. Sie kaméng hanjeuet." Uta taneuôt meukan batée tareuboh talawok ngon u. Ya kan? Nyan di ureuëng kaya. Nyang gura teukeunong tanyoe gasien. Bai peuriksa, "Aduh, Pak, darah kureueng, nyoe beuleu kacang ijo, susu, Pak." Alèh nyan si kaméng teugoe-goe, cit han ék tabloe. Maka karab rot tareugam bosoh, Pak, kusoh sigoe ngon dokto geutageulet ma, keupeue keu lôn nyan jak peugah. Ikei ka jameun nyan hawa aku. Ya, mi kan? Udeb hana tatu'oh lé ka. Teungoh geupuya-puya udeb lé Allah. Ngon makanan geupuya. Nyang barokon, teugeu kaméng gob blang-blang, geutiyup, puak, pung, puak, ngon tanoh geukeulawa kaméng. Uroe nyoe ka keu kaméng, keu sie kaméng, ya. Untông jih peugah kaméng, dam jih peugah haba kaméng, keu kaméng. Uroe jih neutiep kèe saboh nyan, uroe nyoe kaya neukeu kèe. Ka. Uroe nyoe hai mi nyang keunong darah tinggi jak Medan. Teutrok Medan na terapi lintah. Icok bak ruang ngon jarom, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Theun di ureuëng ikab lé lintah, peupeuet boh ipeukab lintah. Ladôm bak muka, na bak muka ipiep lé lintah. Na nyang sakét ulée, ikreh ulée, icop bak ulée, iteubiet darah ipeukab ju bak ulée. Theun ikab lé lintah. Teuka ijo lintah, bup rot ka troe lintah. Tanyong berapa? 300.000. 300 ribée ikab lé lintah i Medan. I Bantayan, lé ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa?" "Itu lintah gratis, Bang. Singoh neugisa lom." Ya kan? Maka Nabi geubeukam. Watée lheueh neubeukam Nabi, neucok darah neupasoe lam kaca. Watée lheueh neupasoe lam kaca, neuheuet sidroe ureuëng, "Hai keunoe kajak ilée." "Peue, ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasom siat. Bék na ureuëng kalon meusidroe pih beuh." "Oke, ya Rasul." Geucok ju darah nyan. Meugeuba plueng teuk darah. Watée geuneuk som tinggai, geunyom nyoe kusom hinoe na ureuëng kalon. Kadang na imeusom inan i likot-likot, i likot bukét nyan. Geuba plueng lé keudeh-keudeh piye geuh. Teungoh geuba plueng-ba plueng darah nyan meutinggai geuh teuk. Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Supaya beumeujampu ngon darah lôn, kiban cara? Ci neuteumiké siat. Jieb, maka geujieb. Ka bunoe ka reuncana jieb ie, teuma peugah ceurita nyan bacut. Geujieb darah Nabi, geucok plôk geuboh. Geugisa ureuëng nyan bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "100% aman." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn." "Kiban neupeugah?" "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Tapi na neukheun lé droeneuh, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Ka na neukheun?" "Hana." "Meunyoe meunan darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn, ilôn kiban, ya Rasulullah?" "Nyang keu lagée nyan ju." Kiban lagée nyan, nyan keuh mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nura. Nyan, neutrok bak darah Nabi geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureueng inong bék sampoe eunteuk woe rumoh lakoe batok darah khu u theun glaih ya jép. Meusigoe bandua neuh lam nuraka takot. Nyan, padum boh ka geupeumulia lé Allah, geupeumulia silop, geupeumulia darah. Meunyoe tapeugah ceurita, panyang ceurita. Trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Nan Nabi Muhammad. Soe nan? Bunoe kali kheun bak lagu, soe nan? Muhammad. Nyan nan Nabi Muhammad mulia. Maka watée taboh bak nan bak sidroe ureueng sampoe lôn meunoe geuceurita. Pernah lôn ikuti almarhum Abu Keuniré nyang i Bagok, kan? Abu Keuniré. Watée geuseumeubeuet Abu Keuniré, geupeugah lé Abu Keuniré, "Meunyoe takhanduri di rumoh geutanyoe, khauri udeb atawa khauri maté, supaya khanduri nyan beureukat, neuundang ureueng sidroe nyang pajoh khauri nyan beurôh sidroe ureueng lam kawan nyang nan Muhammad." Nyak beureukat khanduri. Nyang nan, tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bék meusambong ujong. Bék Muhammad Ramli, Muhammad Yunus, Muhammad Yusuf, bék nyan. Muhammad ju nan. Bék enteuk droeneuh bang buah Muhammad tok, nan nyang soe nan Muhammad, na pakai tok. Neuhôi ureueng nyang nan Muhammad neuyue pajoh khanduri, nyak beureukat khandu. Sampoe lôn tanyong bak Abu watée nyan, "Abu, meusi Muhammad nyan pancuri, pakri Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Urusan ceumeucue, urusan jih ngon Allah. Nyang khauri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue bak khauri tanyoe," lé Abu. Ya, nyoe untuk keberkatan. Maka trok bak nan. Maka Allah geumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Han lôn azeueb demi keumuliaan lôn, demi keutinggian lôn, la u'adzib. Han lôn azeueb man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Trok bak nan saban ngon nan Nabi na mulia. Maka ada asmaun Nabi, ada Asmaul Husna, nama-nama Allah, boh nan lagée nama Allah nyan. Soe na Asmaul Husna nyan? Abdullah, Abdurrahman. Bak Asmaul Husna kan? Kana meunan? Boh. Maka ureueng nyang awai geuhôi lam padang mahsyar, nyang nan Abdullah. Nyang ureueng phon that geuhôi. Abdullah, nyang ubé peureuté Abdullah meurangkat mandum. Ureueng awai geuhôi geupareksa. Akhirnya likot nyan barô Abdul-Abdul laén, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Latif, hanya Abdul Somad, likot nyan Abdul Wahid. Droeneuh ho milung ka glah sang. Maka peugét nan, boh nan beugét. Maka watée nan Muhammad, han jeuet ejek-ejek. Nan deungoe? Ha, ikah dek, ha, nya. Bék watée ikheun nan soe nan Muhammad, tamah Muhammad péng tu geunteut geujeuet kaméng. Han jeuet kheun. Mulai malam nyoe beutingat adoe meutuwah, nyan desya ureueng nyang ejek-ejek. Droeneuh mi meunyoe aneuk neuikheun meunan, boh campli bak babah, neutampai, pakon diejek nan Nabi. Sabab sifeuet ureueng tanyoe, Teungku. Nyan sifeuet ureueng tanyoe. Itanyoe asai ka meunyangkot ngon droe teuh ceukai ejek. Keu gob ha. Neu contoh lagu mantong. Itanyoe lagu gob han taejek. Iteubiet layu, iteubiet lagu Ayu Ting Ting. Kemana, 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 kemana. Bahasa Aceh puta kemana. Ho, na tom ureueng ejek. Ho. Hana, han taejek karena lagu gob. Dudoe teubiet nyang keudua viral lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 sambalado. Kan samba ya. Meunyoe bahasa tanyoe kon belacan. Na ureueng geukheun belacan, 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 belacan. Hana, pakon lagu gob. Tapi ci neu meunyoe lagu droe teuh. Ci neu lagu droeneuh na, nyoe lagu droe teuh beuh. Lagu Aceh, lôn keumeuk kheun lagu saboh ka bunoe ka hawa ku. Awak meulagu dum, meunoe cit lagak-lagak dai keu lagu. Ilôn cit pane su ka tiep-tiep malam ka, tapi lôn kheun bék neudeungoe su, neudeungoe lagu. Neu lagu nyoe pernah viral di zaman tahun 60-an. Awai-awai lagu nyoe cukôp viral lagu nyoe, meunyoe teungoh prang, geuwoe muprang, geuduek ramé-ramé kheun lagu nyoe teunang puléh. Meusti takheun bak aneuk miet layon teungeut, meunyoe lagak su kon aneuk miet teungeut mamai pantat. Dan lagu nyoe meusti takheun Teungku Imum ék geudeungoe. Adak beu-abu that sang binéh Abu Paya Pasi tajeuet kheun lagu nyoe. Adak abu pisang meuanggôk-anggôk ulée geuh lagu awai that. Hana meusoe peungarang, tapi pernah viral di zamannya. Ci neudeungoe lagu nyoe. Hai nyak ci ka deungoe lagu lôn kheun sigoe. Nyoe lagu awai. Ci neu beuh, takheun lagu diejek. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lam Husaina, putéh kuneng. Meujampu mirah. Gajah ma kah peulara. Putéh, kuneng, ék kaméng. Kaméng teuh toh ék model nyan. Nya ya jek. Padahai lagu nyan cukup lagak. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayon, lurông siôn-ôn, siôn-ôn nyang mala-mala. Meunyoe ureueng lagak su keu nyan, kok mangat lagu nyan. Nyo kan? Ha, lé, tapi watèe jih ejek lé ureueng. Maka dak pendakwah lagèe nyan. Tanyoe tiep beungoh ta-eu bak TV na lawan na pendakwah. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Hantom pernah ta-ejek. Tapi dakwah nyoe, dakwah kamoe ya jek, dum ya jek. Nyoe lagèe lôn peugah tanyoe, nyoe kok kutreb ka lôn peugah haba nyoe. Ka treb ka nyoe ka 11.30. Nyang bunoe masalah seumayang lôn peugah, tapi ci neueun teuk nyoe, kamera malam nyoe, lé teupo-teupo api. Awaknyan ipeuék bak YouTube. Nah, ipeuék bak YouTube. Watèe ipeuék bak YouTube nyang keubat lucu nyan tagai ikoh. Meudikomen di ikheun keu kèe peue nyang teusuet. Nyoe kah nyang po HP, nyoe kudeungoe dari Bantayan, nyoe ka preh kujak kuat tuntui keu. Peuramah keu tiga kali nyoe. Nyoe ka peugah-peugah buet lagèe. Nya. Iya jek. Ah, ni Teungku nyan, Teungku Wahid ni. Péng saja lam ulèe keu péng. Ilong péng lam ulèe, jumpang péng lam ulèe ni peugah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon. Tapuwoe keu ceurita nan Nabi. Hai mi, Nabi nyang phon geupeugah lé Allah peue Nabi na teuingat? Nabi Adam. Neupeugah Nabi Allah Adam lé Allah geupeugah Siti Hawa bandua lam syeuruga. Dua geuh lam syeuruga. Nabi Adam hantom pernah saboh uroe geukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Padahai andai kata geukheun cocok, memang gobnyan dua geuh lam, tapi hantom geukheun. Tapi na aneuk muda Bantayan ijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Itanyong lé aneuk inong nyang laén, bang, nyang laén ngontrak di. Bai peuriksa mandum ata gob, HP ata gob, silop ata abang, ileue ata adék itu. Nyang nyoe ata jih, ata itu eunteuk pruek nyang keu nyang ata jih. Tapi kheun dunia milik kita berdua. Nabi Adam hana kheun dua geuh lam syeuruga. Rupanya geupeugah Iblih, Tuhan, meunan até Iblih. Di Iblih kalon ateueh Siti Hawa ngon Nabi Adam. Dua geuh geumayang-mayang, nyan cukup seunang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Teuingat Iblih, kiban cara nyoe awak nyoe dua beuteubiet. Meunyoe teubiet awaknyan dua teuntèe tinggai lôn lam syeuruga, sidroe kutinggai, kok mantap keu Iblih. Kiban cara? Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, nyoe bak kayèe nyoe laén pajoh peue nyang Hawa, nyoe bak kayèe nyoe, wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bèk kaputoe droe keuh. Meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Gèt ya Allah. Ideungoe lé Iblih keuseumpatan. Irayu Nabi Adam ngon Siti Hawa, nyoe singkat-singkat lôn peugah ngon, karena ka teuka jula. Rupanya Nabi Adam roh meupajoh boh kayèe nyan ngon Siti Hawa, bandua geupeuteubiet lé Allah dalam kop seunang Iblih, nyan keubahgia. Rupanya Iblih nyan lam syeuruga kon meunan akai, beususah gob geula. Nyang keujeuet Iblih asai ka susah gob kapé. Poncong ijak rumoh tanyoe nan tu'oh ijak poncong, na tom pernah meureumpok-meureumpok poncong. Hana, bak TV neueu meunoe contoh, nyoe neueu sifeuet poncong. Poncong nyan Iblih. Teuijak Iblih ka meunoe itok-tok pintoe. Teungoh malam. Hana ikheun assalamualaikum. Geubeudôh ureueng po rumoh geukheun, "Soe nyan? Soe? Buka pintoe." Hana ureueng ho. Soe lé? Ka hék, sok, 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 dudoe geukunci. Tamong lom barô siat, tok, tok. Soe lé tok, tok pintoe sabe? Ka peugah soe bèk kamayang hai nyoe. Ha, buka pintoe lom. Hana lé ureueng, geukunci lé lom. Itok, tok lé lom. Hai kok buka lé? Sabe kamayang-mayang. Tete hana. Soe lé, cit ka peugah beusoe lé beubeutôi. Nyoe sigoe teuk, ha. Dudoe geujak buka lom. Paih geubuka sigoe teuk, idong ju poncong timang bak ba pintoe. Watèe geu-eu poncong pansan geuikak nyan, puam! Puam pansan. Nya kan? Gobnyan geuklik ubé raya pansan di poncong. Di poncong. Ikem. Nya kan? Nyan baru beurangkat poncong. Rupanya poncong nyan asai ka susah gob, seunang that jih. Meunyoe na ureuëng bantayan asai susah gob seunang gobnyan, gobnyan galom maté ka jeuet keu poncong. Nyang keu nyang sifeuet nyan. Gob bloe moto rhot lam lueng, cak Ali, cak Ali, poncong. Ha, seunang gob. Rupanya Iblih nyan bunoe ipike ka teubiet Nabi Adam ngon Siti Hawa, ipike tinggai jih. Rupanya jih geupeuteubiet lé Allah. Nabi Adam ngon Siti Hawa treun u donya geupeupisah lé Allah. Saboh riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih meunan geupeutreun u donya, nan tuho ijak Iblih phon. U laôt. Iblih meunan treun u donya, ijak u, nyoe cit deungoe beupah. Mbek enteuk lakoe woe laôt neukheun, "Eh, ka iwoe Iblih lôn." Soe peugah, Teungku Wahid. Beudôh lakoe droe geujak telepon lôn, lôn ka meuramah lom droe ku. Padahai droeneuh salah deungoe. Iblih jak u laôt ka jak kawén eungkôt. Iblih jak u laôt ka jak manoe laôt, peue cit jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka langgar peuraturan Allah, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkôt. Di eungkôt bai deungoe, peugah bak eungkôt laén. Eungkôt nyan peugah bak eungkôt laén, nyoe eungkôt bagaih eungkôt. Ukuran mantong laôt ju seungat meupeugah-peugah ju bak grup ibagi. Allah Taala geukalon, oh, nyoe meunyoe nyoe ceurita, panyang ék u darat ceurita. Bék panyang ceurita, geucok eungkôt, geutarek lidah lé Allah. Geusuet lidah. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Lam kitab Mukasyafatul Qulub. Peunyeubab eungkôt hana lidah. Nyang keujeuet binatang laén mandum na lidah, uleue na lidah, kok bahaya. Leumo-leumo na lidah, ikeubeu cit ubé silop Mirado lidah. Tapi eungkôt hana patéh singoh neupreh mugée. Kheun bak mugée, "Eh, mugée, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé mugée empat surée neucok lidah droeneuh neusuet. Geupinah lidah. Nyang keujeuet pakon geupinah lidah? Meuubat keu Nabi Adam. Maka dalam kitab geupeugah, ulama-ulama tasawuf nyang ahli-ahli tasawuf nyan sampai na rumoh geubinéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt. Artinya geupajoh makanan darat nyan. Manok mantong pajoh meusi sisie, sisie eungkôt han geupajoh. Pakon? Eungkôt nyoe pernah bermasalah jak peugah kesalahan Nabi Adam. Itu ulama sufi, nyoe hana musti meunan kan? Tapi nyang peureulée na peugah, lidah eungkôt geupinah lé Allah gara-gara kheun keu Nabi Adam. Maka ureuëng nyang galak kheun keu gob, nyan di akhirat geusuet lidah lé Tuhan. Nyang abéh ya geutanyoe kon di akhirat, watée maté geupeukreueh li. Padahai meunyoe maté, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Adak meusai teukira iteumeung kheun la ilaha illallah kheun Tuhan, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Bi ghairi hisab, bak saboh hadis, hana geupareksa sapeue. Tapi bak maté nyan payah meuteumeung kheun la ilaha illallah. Rupanya na ureuëng teuh geupeuratéb, "La ilaha illallah," geupeuratéb idong ku imum. Hanjeuet kheun ku, galak meuupat. Teuha babah iteubiet su. Oh. Geuteubiet idong ku imum, "Peue ok ma kok?" Ka kheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Iji mata rasa. Oh. Geuteubiet idong ku imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka." Jadi maté pan. Ilong honda-honda gok pakai ok. Rupanya payah meuteumeung kheun, "La ilaha illallah" nyan meunyoe lakheun meunoe mandum jeuet, ha, trok bak aneuk miet jeuet, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan jeuet ka lakheun, ha? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Tuléh bak status. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Hana soe lek teungku, hana soe suka, geusuka lé malaikat. Nyan tuléh. Bèk haba lôn peugah bunoe. Di Arab, teuta bak punggong moto, "La ilaha illallah." Ubé raya meutuléh. Atau meunyoe kon nyan tuléh, "Hadza min fadli Rabbi," tuléh. "Inilah karunia Tuhanku." Bak punggong moto ureueng Arab. Teuta jak i Aceh, mantong bak moto geureubak, "Kutunggu jandamu." Na yai tuléh lama nggak pulang. Begitu pulang, eh, nggak lama. Macam tulisan. Tajak u bak teungoh kota, ipeuduek TV bak lampu mirah, i pemerintah, utak raya TV, mulai di inan, sarung wadimor, listrik inan. Itu lampu mirah, meuta jingeuk, teuka nonton TV bak ma teuka nonton TV bak inan. Taeu nyan meutin-tin di ureueng tun, tun. Itu laén nonton TV. Peue-peue lé inan ipeuduek bak lampu mirah TV pemerintah ka ilhap bak pos jaga keudeh. Itu sabe salah alamat. Ka iji bak lampu mirah dak meudeh tuléh-tulésan mantong, "Hati-hati, jangan melanggar, jangan menerobos lampu merah, kecelakaan." Ka meunan, nyoe kon TV peuduek inan. Taeu di inan meunyoe lansai peuleumah bak bangka, peuleumah bue inan. Lalu bukai deh. Teupông, ha, teupông. Po aneuk miet ka gadôh ayah. Ka, nan deungoe mantong mi. I Nabi Adam meunan treun u donya, peue buet keu Nabi Adam? Klik. Nabi Adam meunan treun klik laju teungku. Dit na klik Nabi Adam, kon siuroe, kon siminggu, kon sibuleuen. Arab bèe 300 thon klik sabe Nabi Adam. Un, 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 un. Ie mata jitreun, ie mata ka lagèe laôt jeuet di likot. Rupanya jeuet binatang. Watèe jeuet binatang, jak jieb di ie mata Nabi Adam. Watèe jieb kok mangat. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, meumalèe teuh Nabi Adam. Watèe malèe Nabi Adam geulapor bak Nabi Adam geuteupeue basa binatang. Nyang keujeuet nabi-nabi nyoe mandum jeuet basa binatang. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba, jeuet peurintah binatang. Nabi Muhammad pun lom. Maka ka nyang takheun-kheun kan? Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina lalan jamak pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyan Nabi, binatang kleuet hantom jiplueng meurumpok Nabi, pakon peugah haba. Geugusuk-gusuk Nabi. Hi tanyoe tatawoe rumoh kaméng igrôp pageue. I kaméng pih teuingat, han tagrôp keudroe, geupeugrôp i geuh nyan. Tatagrôp keudroe, aki miyueb, tageupeugrup geuh nyan, aki ban peuet boh langét. Binatang iteupeue akai tanyoe brôk. Tatawoe rumoh, mie deungku, mie ong, bu meurat jeuneula igrôp. Ikeu mie ong kago, kago, kago. Asai kago geuh nyan meuramah. Tageupajoh indomie, asoe geuh nyan kuah lam mata kée saja geupeu. Itanda binatang. Trok bak ayat kaméng. Na ureueng tageuteumong kaméng, kaméng gob. Geucok kaméng ku, geumita nyan tem kueh, plôk kueh, geuculok teuh ulèe kaméng lam tem. Jiplueng kaméng mantok keunoe, mantok. Teuh meusu gura kaméng. Barangkaho tu kaméng, embek, embek. Karena ulèe lam tem, peng, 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 peng. Nyang, hai ka ulèe lam tem ka laén tu. Agée seuleuk. Seuleuk cok bak u, kukutru, guk, roh geuh lé. Cicok leuk pasoe lam guci, kukutru, geng tu. Hai bèk contoh bak jak u talon peugah, neutok geunteut, lé ija tho ngon lé ija bulut ka beda tu. Nyan lé ija tho, pru, halo geuh lé, lé ija bulut, ah. Buka peubuet ka keunan. Keu ceurita Nabi Adam lom. Rupanya Nabi Adam geujak lapor ubak Allah, "Ya Allah, peue ta Adam? Ya Allah, binatang nyoe jak ejek lôn." "Peue ta jak ejek?" "Ipeugah ie mata lôn mangat, ya Allah." "Ka beutôi?" "Beutôi." "Kon bak jih mangat, bak lôn leubeh nikmat," kheun Allah. Rupanya ie mata ureueng nyang klik karena dosa itu lebih nikmat di sisi Allah. Apui lam donya leuen ngon ie teungku. Meunyoe meunan na apui nuraka leuen ngon ie. Ngon peue? Ngon ie mata geutanyoe. Maka beu le klik daripada khém. Peue lom teuingat keu desya? Itanyoe hai tem mata nyan teungku. Ci woe rumoh teuk peuleueng lampu duek ngon peurumoh, ingat keu desya beuteuklik. Nyoe reutak nyoe ban teuingat ci teukhém laju. Ban tapet mata teuingat. Ha, ah, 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 ah. Geutanyoe lé peurumoh likot keupeue neukhém, beutôi lakoe kiban teukhém watèe meucewek dua rubai tangieng lam blang. Dudoe meugeukhem teuk peurumoh. Geutanyong lakoe keupeue takhém gata, geutôi peurumoh kiban teukhém watèe rubai tangieng nyan, ilôn ata ateueng, droeneuh keu laék keu beuret. Payah beuteuingat keu desya. Bèk tapeugah jauh, sithon sigoe mantong. Sithon sigoe malam uroe raya kan. Lheueh tateukeubie Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang ka lheueh tapeugah kueh nyan. Bolu timphan ka tapeuduek bak sagoe, tateukeubie ju meulimong blaih goe, nyan taduek ju bak sagoe. Malam uroe raya. Taklik ju beuraya, tameungadu bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Desya lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Teuingat ku keu dakwah Teungku Wahid geupeugah beutôi, hana kujak beuet, ya Allah. Manyak kukon hantom kujak u dayah. Ubena teungku-teungku geuyue jak lôn mandum bak jalan Allah, tapi teunyata ayah lôn geuyue jak bak jalan Jokowi, ya Allah. Oh Tuhan. Nyang keudua, desya lôn tinggai seumayang, ya Allah, le that tinggai seumayang. Watée nyan kujak kuliah, ya Allah, tamong kuliah poh 2, woe 6.30, hana kuseumayang asa. Watée keuneuk seumayang asa, ya Allah, jipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan, hari nyan lôn, ya Allah, desya lôn nyang paleng rayeuk kubuka aurat, ya Allah. Watée nyan hantom kutôb ulée, ya Allah, kareuna ôk kurebonding. Na nyang sigoe, ya Allah, hawa ku, kucét ôk warna putéh. Teuh kuwoe u rumoh hana geuturi lé mak ku. Geukheun lé mak, "Nek piôh." "Mak, lôn nyoe, Mak." "Soe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Si Nur." Ah, ka kalét ku keu Nur. Kupike nek calo. Ai lheueh nyan desya lôn, ya Allah, kusôk seuliweue keutat-keutat that. Han kusôk, ku-eu gob sôk awak ku. Na nyang peureunah, ya Allah, bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Nyang sigoe, ya Allah, cukôp keutat kusôk, mupèr bak para likot. Ukuran kuto geunteut hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan gobnyan. Watée geupeulahé lôn u donya, ya Allah, sesar geuplah pruet lom, ya Allah. Pruet geuh geuplah, ya Allah, bak geupeuseulamat lôn. Abéh péng yah ku 7 juta bak rumoh sakét si Bram. Watée nyan gohlom na peue ata nyan, JPS peue ata ikheun. Hana JKA lom, ya Allah. Bayeue na hana beurlaku bak si Bram, keucuali bak si Brum. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah, nyang peurtama. Nyang keudua, neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Uroe malam geumita péng. Hana thôi luweue kolor geuh, ya Allah. Na nyang poh 3 malam lam blang, jak ateueng geupeuék ié, geucuek ié gob. Hai kupike, ya Allah, neupeuamphon desya ayah lôn. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah. Gét that akai mak tuan lôn. Raja manusia gobnyan. Asai ka kujak lôn rumoh gobnyan lam leumueng lôn, geuyue mita gutée. Hari nyan neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Raja manusia gobnyan peuet boh keu aneuk miet lôn. Mumé lôn meulahirkan peue nyang hawa, kutée kupeugah bak ayah tuan ku hantom peureunah geutulak, hana geumita, hana geubloe, ya Allah. Pi bak lakoe kutée kupeugah lagée bak api hana pulsa, hék kupeugah hana geupeureumeun. Cukôp brat gét akai ayah tuan lôn, ya Allah. Dak meukeudeupeue lagée nyan gobnyan gét akai jameun kon ngon aneuk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah tuan lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya aneuk lôn, ya Allah. Hana ipuasa, ya Allah. Ipajoh sawoe na, ibuka na, ipuasa dan ipeungeut lôn. Teuma keupeue ipeungeut lôn, ya Allah? Abéh kudeupeue, sabab akai lôn ngon akai jih lagée difotokopi kamoe dua. Dan bék tuwoe, ya Allah, neupeuamphon desya lakoe lôn, oh Tuhan. Lakoe lôn, ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, sibuleuen-buleuen puasa, ya Allah, 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Teuh geupeugah, teuh kupeugah sawoe, ya Allah, geulakée top kèe-kèe rajin lé, puan lakoe geutak meuguruda u nyan. Meusti teukeudi nyang lé peugah contoh lagée nyan, bak tameungadu keusalahan bram ru ie mata. Nyoe keuh ie mata nyoe nyoe geutampong lé malaikat. Geucok geupreuek teuh nyoe brum bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Rupanya ie mata taklik teuingat keu desya, ipeuleueh apui nura. Tapi payah ata nyan. Pakon até ka meulabu ngon desya. Watée ka kreueh até, kreueh mata, hai teubiet ie. Teuingat keu laén, padahai tanyoe ureueng inong cukôp leumoh até. Tanyoe ureueng inong bék ôk raya su lakoe. Hai! Keunoe ka tamong laju. Nyan maju. Lewat. Peue na deuet lom, ya Allah, Tuhanku. Raden, hana kudeuet kuyue tamong. Ini na deuet, raya, hana leumoh até. Leumoh até. Tapi meunyangkot ngon desya, Teungku, payah lagée ceurita bunoe. Na ureueng inong di Bantayan nyoe, Teungku. Malam uroe raya, ubé raya geuklik. Ubé raya geuklik, geugeudam-geudam aleue, Teungku. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geujak geudam-dam. Lakoe paléh. Talok takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen lah, nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watée geupreuek lam nuraka watée ureueng nyan lagée geupreuek Pertamax. Apui-apui laén keuneuk ijak. Nyan. Maka Nabi Allah Adam geuru ie mata. Rab bée lhèe reutôh thon baru teuingat Nabi Adam, "Oh, ma Siti Hawa ho." Ka teuingat keu Siti Hawa. Baru beurangkat Nabi Adam meugeujak. Uroe tarek su-uem meugeudum-geudum. Bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Silop hana bak gaki, RBT pih han. Pat keuneuk piôh hana pat piôh, jak sabe lam uroe tarek keu keudeh u barat. Meuthon-thon geujak Nabi Allah Adam. Ngon tapak geujak, hai mi meutuwah, lam uroe ka. Rupanya trok keudeh u Meukah, geukalon saboh bukét nyang manyang. Teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyoe ngat mudah takalon Umi Yub. Ék ateueh bukét nyan. Maka meudoa Nabi Adam di ateueh bukét nyan, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn." Meudeuh teuh Siti Hawa teungoh ijak. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan Jabal, peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya kasih, nan teupat bukét Jabal Rahmah. Hai lewat Bukét Itam keunan. Nyan keujeuet ureueng asai ka trok keudeh bak Jabal Rahmah, ék ijok ateueh bukét nyan keunan, nyan meunyoe neujak singoh lam padang Arafah nyan. Rupanya teuh trok keunan teungku ipeusewa sipedol, ijok sipedol lé ureueng-ureueng Pakistan. Cok sipedol tuléh laju. Rupanya lheueh nyan meulakée lé péng. Utak jai lakée péng ku. Dak péng nyoe trok 200 ribée 300. Rupanya ipeungeut lé awak-awak Pakistan nyang teuh trok keunan. Nyan, ilôn rajih ijok, hana lôn cok ku. Rupanya lôn kalon peue tai peulaku. Ituléh di bak tugu. Na tugu nyang ateueh bukét nyan, tuléh na. Peue tai geutuléh? Tuléh nan jodoh. Tuléh. Geujak ju ureueng geutuléh ju nyang basa Indonesia, basa tuléh, tuléh. Ilôn malok, hana pat tuléh lé. Ka peunoh tuléh gob. Lôn preh peue tai bukan. Rupanya gob ijak ituléh jodoh nyan. Ilôn hana lôn jeuet tuléh teungku. Ya lôn malok tuléh nan jodoh, roh ateueh jodoh gob, meureuet ateueh jodoh gob keu lôn, hai tam pakai teungku. Meunyoe roh jodoh-jodoh awak Bantayan Barat meusirek keu lôn, ka keu jeuet damé-damé. Meunyoe seumpat jodoh di kitchen, itu tak lôn ipoh lam kupiah ku. Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh peue cit, geuyue meudoa, nyang keu jeuet lheueh tuléh nyan ureueng duek bak sagoe batée raya-raya meudoa. Nyang ka lheueh lôn prediksi doa, pasti meunoe doa. Nyang aneuk muda ku, nyang muda-muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyoe teuh gadih lam kawan, utak meusaban-saban hi keu mandum, teulayu-teulayu. Nyang gadih meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang ka na aneuk, nyan jak ngon peurumoh lom, meudoa cit. Puta lakée teungku, lakée jodoh, makanan teungku, lakée tamah. Peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh, nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa bék. Daté jumlah ayat Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh keunan likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Bantayan Barat, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Beutôi lé peurumoh geulikot. Amin. Hana geuteupeue doa, hana geuteupeue, sakira geuteupeue lugu. Ngon batée bak ulée ma nyang keu doa keunoe. Teupayai peurumoh likot meudoa cit, na doa droe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Geutôi malaikat, "Bunoe amin, nyoe ka kapeugah ka kon lom." Kuantok ulée bandua keu jibiak sam tu. Nabi Adam meunan lagée meudoa deuh Siti Hawa deh. Geutrön Nabi Adam jak meurumpok ngon Siti, nyan bak teumpat meurumpok nyan ngon Siti Hawa, nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue ta Arafah? Mengenal, kenal, mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa setelah turun dari syurga. Nyan maka Padang Arafah dan Jabal Rahmah berada dalam tanoh, lagée manasik haji nyoe malah. Nyoe meunyoe dub nan geupeugah, hana meuileumé. Hana meuileumé, dub nan hana ileumé ka peugah kah. Ka, Nabi Adam ban meurumpok Siti Hawa hana geutanyong, ho kajak barokon, bak rumoh soe kapiôh, pane ureuëng ma watée nyan. Ban meurumpok laju iteubiet su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée nami. Kadang meubulée dan pih beudôh. Hai dah meutuli. Ka tiep malam bane ék lam. Nyoe cit kureueng sehat, batuk dah. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Kamoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu ngon Rabbana zalamna hana pre-pre ju Rabbana zalamna. Doa Nabi Adam galom geujaweueb lé Tuhan. Pajan barô teujaweueb doa Nabi Adam? Bak saboh watée geutawasul Nabi Adam. Na muphom tawasul? Dak basa tanyoe peugah surat na tembusan. Tembusan Pak Camat, tembusan Kapolsek. I Nabi Adam geupeugah tembusan. Ho tembusan? Bak Nabi Muhammad. Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon ya Allah kamoe nyoe ngon beureukat Muhammad. Nyan bak meuceukat ngon beureukat Muhammad. Watée meuceukat keu beureukat Muhammad ngon beureukat, deungon beureukat nan Nabi Muhammad, ngon beureukat nan Nabi Muhammad, aras meugok-gok, meuhayôn aras. Nan teupat aras? Hai bunoe ceurita bak silop kon geuék Nabi bak aras. Ah, pat aras, bak langét nyang, pat langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Meugok-gok aras. Allah geutanyong spontan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri kah nan Muhammad? Muhammad golom kupeugét. Nabi Muhammad golom kupeugét. Karena Nabi Adam manusia produk pertama Allah. Hana kupeugét lom Muhammad, pat katuri kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Allah." Watée neupeugét lôn. Fayanfukhu min ruh, watée neupasoe min ruhi, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh Nabi Adam iék dari ujong gaki, nungku ipiôh bak lipat rhot. Dari lipat rhot iék keunoe bak keuieng. Dari keuieng iék meunoe bak pusat. Dari pusat iék keunoe bak dada. Dari dada iék bak rukung. Jadi roh ureuëng lagée nyan ku. Nyang keujeuet dari teubiet roh nyan lagée nyan. Sidroe ureuëng takoh aki-aki rubah putôh aki nungku. Hana meulinggai, pakon roh ka iék bak pusat. Sidroe ureuëng ikoh inoe bak keuieng nungku, hana meulinggai, rupanya roh iék bak dada. Ibeudôh dokto iplah dada nungku, rupanya hana meulinggai, karena roh ka iék bak rukung. Na ureuëng tacok sikin, pluak takoh rukung-rukung, ah, maté geuh teubiet ju roh. Rupanya watée roh iék keunoe bak rukung Nabi Adam, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulée, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras keu Nabi Adam. Geukalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Watée lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Maka ya Allah Tuhanku, faghfir lana bi barakati Muhammad. Teman-teman, terima kasih banyak telah menyimak dakwah Teungku Wahid. Terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.